Ko e kole ke u hūfanga muʻa he talamalu e fonua, fakatapu atu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā e haʻa taki lotu, pea mo e kāinga Tonga kotoa pē, kuo ongo atu kiate kimoutolu ʻa e polokalama ko eni ʻoku ʻoatu he pongipongi ni, ko e polokalama fika valu ia, pea mo e fakafofonga Fale Alea mālōlō, kae pehē ko e Minisitā mālōlō e Puleʻanga, ʻEtuate Lavulavu, ʻa ia ʻoku mai heni ke ʻoatu e polokalama hono fika valu ko ia, ki he uike ni ke ma talanoa atu ai pea mo ʻEtuate. ʻI heʻene pehē ʻoku ou fiefia ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē kāinga ʻoku mou ʻi loto ni, ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ko eni, pea mou share atu ʻetau polokalama. ʻI heʻene pehē ʻoku ou fiefia ke talitali lelei foki ʻa e fakafofonga mālōlō ʻEtuate Lavulavu ʻoku mai heni ʻi he laine, talitali lelei ia ki Tonga ʻEiki ke fakahoko e polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni. Mālō e tau lava ʻEtuate pea mālō e ngāue mei hena, fēfē hake tuʻa Tonga ki he pongipongi ni. Solo, mau sai pē, pea mālō ʻaupito ʻetau laumālie ʻoʻoku, pea lelei ʻa Tonga kotoa pē, tau aʻusia e pongipongi ni. Fakahoko ʻaupito ʻa Tonga ni, ʻa e lelei, pea mo ka ko ʻene vela, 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 vela ʻaupito. Ko ia, ko ia. Pea meʻa kotoa, mālō mo laumālie, mālō tau, ma, ʻe Solo. Ko ia. Mahino ʻaupito, ʻEtuate, ʻoku ou tui ko e uike ni ko ē naʻe lele, meimei lele kakato ʻaupito e Fale Alea he uike ni, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku hoko he taimi ni, ʻoku ou kiʻi fie talanoa atu kimuʻa ke ta ʻalu ki heʻeta polokalama, ʻoku ou kiʻi fie talanoa atu muʻa ʻi he tuʻunga naʻe ʻi ai e Fale Alea, ko e, naʻe ʻi ai e tohi tangi naʻe aleaʻi ʻi he Fale Alea, ko e tohi tangi ko ia ʻa e kau contractor, ngaahi kakai ngāue langa, ngaahi kautaha langa naʻa nau fakamoʻoni aleapau pea mo e Puleʻanga Tonga, naʻa nau ʻave ʻenau tohi tangi ki he Fale Alea ko e ʻuhinga, ko e ngaahi fakamoʻoni naʻe fai ia ʻi he ʻosi ko ia ʻa e tsunami pea mo e hoko mai kimui ai, ka ko e tuʻu ko ē he ʻaho ni ke fai e ngāue fuʻu mamafa e koloa, ko e paʻanga ko ē naʻe fai ki ai e aleapau ʻoku nau tui ʻoku ʻikai ke feʻunga ia ke fakahoko ʻaki ʻa e ngāue ko eni. Fēfē hoʻo vakai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e tohi tangi ko eni, ʻi hono alea e tohi tangi ko eni ʻi Fale Alea, tohi tangi ko ē ʻa e ngaahi kautaha langa. ʻOku ou tui ki ai Solo ko e kau ni e tohi tangi lelei ʻaupito. Ko ia. ʻOku hangē kakai ko eni ʻo e kau contractor ko eni, manatuʻi kapau ko e toko 27, pe ko e toko 28. Naʻa nau faʻa moʻoni ai, te u pehē pē ʻoku ʻi ai e toko 10,000 tupu ia ʻoku felālāveʻi. He ʻoku ʻi ai mo e kakai ʻoku ngāue ai. Ko ia. ʻOku ʻi ai ʻenau uesia ʻi he meʻa ko eni. Te u pehē pē ʻoku ʻi ai e toko 10,000 tupu. ʻIkai ke tau lava ʻe tautolu mo e ngaahi kautaha direct, fakahangatonu. Ko ia. Pea mo e indirect. ʻO kau ai mo e kau supplier, mo e kakai kehekehe. Ko ia. Ko e meʻa ko ē naʻa ku hohaʻa ki ʻi he tohi tangi ko eni, ʻi he founga naʻe alea ʻi ai. Ko ia. ʻI he tapu pē mo e ʻEiki Palēmia, ʻi he founga ko ē naʻa ne fai ai e ngaahi tali fehuʻi. Naʻa ku ongoʻi ʻaupito ʻa e founga naʻa ne fai ʻaki. He ko e, pea tapu pē mo e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue ko ē naʻe fakahangatonu ki ai e tohi tangi. Ko ia. Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi. ʻOku ʻi ai e meʻa foʻou ia ʻoku faʻa pehē ha tohi tangi. ʻOku fakahū ki Fale Alea ʻi he kuohili. Foʻou ʻaupito e tohi tangi ko eni. Ko ia. He ʻoku ʻi ai e kau houʻeiki minisitā tapu mo nautolu. Naʻe fili ʻe he kakai. Ka ʻoku nau hanga nautolu ʻo tāpalasia pē kakai, he founga naʻa nau tipeiti ʻaki. ʻI he taukei ʻa e Fale Alea, mo e maheni ʻi he Fale Alea, naʻe teʻeki hoko ha meʻa pehē ʻi he kuohili. ʻI homau taimi. Ko ia. Pea hū mai ha tohi tangi mei he kakai, ʻoku mau tuʻu fakataha nima mo vaʻe. ʻE mau poupouʻi peseti ʻe 100. Tatau pē pe ko he mau tēpile puleʻanga, pe ʻoku te minisitā he ʻaho ko ia. Pe ʻoku te fakafofonga e kakai. Naʻe kei pē ha taimi te faifai ange, ʻoku te hanga tuku hifo ha tangi ʻa e kakai ki Fale Alea. Ko ia. Naʻe teʻeki lava hoko he taimi naʻa ku Fale Alea ai. ʻI he makatuʻunga ia, naʻe mahino pē kia mautolu, kau ai mo e motuʻa ni. Ko kimautolu, naʻe fakahū kimautolu ʻe he kakai ʻo e fonua ki loto Fale Alea. Ko nautolu naʻa nau ʻomai ʻemau tehu ki Fale Alea. Pea naʻa mau hū ki Fale Alea, ʻo fakafofonga e kakai ko ē naʻa nau ʻomai tehu Fale Alea. Ko e meʻa ko ē ʻoku foʻou ia ko eni, teʻeki hoko ia ʻi kuohili. ʻOku, taimi ko ē ʻoku te hoko, te hoko ai. ʻOku ʻi he kuohili ia, naʻe kei kau pē mo e kakai. Ko ia. Pea ʻikai ke ha tipeiti te tuku hifo ha taha. Ko e kakai. Te fuʻu fakapotopoto te lea ke fakaʻaongaʻi. Pea kuo pau ke te filifili lea, foʻi lea ke te ngāueʻaki. Te ke okooko ko e foʻi lea ke ngāueʻaki. Ke molū e foʻi lea, pea ongo ifo ki he kakai, ʻi he taimi tatau pē, ʻoku ongo tonu, pea fakafiemālie, pea lava e meʻa ʻoku nau kole mai ai, pe tangi mai ai. Meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ia. Ne teʻeki ha taimi ia, te tau pē pe ko e tēpile ʻo e puleʻanga, pe ko e tēpile ʻo e kakai, ʻo te minisitā, naʻe kei hoko pē meʻa ko ia, heʻikai ke te lava. Ko e meʻa naʻa ku ongoʻi lahi taha ko hono tuku hifo ʻo e kakai ko eni naʻe tangi ange. ʻE niʻihi ʻo e kau minisitā. Meʻa naʻe ongo taha kia au. Naʻa nau tuku hifo. Pea mo e kiʻi niʻihi tokosiʻi kau fakafofonga pē kakai, naʻa nau toe kau nautolu hono tuku hifo ʻa e kakai ko eni naʻe tangi atu. Naʻe foʻou ia ki heʻeku vakai ʻaʻaku. ʻI ai e niʻihi naʻa nau tala ʻoku nau vale. Tala e niʻihi ia ʻoku nau taʻefakapotopoto. Tala ʻoku nau taʻetaukei. Naʻe totonu ko e management naʻa nau ʻikai ke poto hono manage ʻo ha faʻahinga project. ʻAlu mo e ngaahi ʻū lau pehē ki he kakai. Sai. Ko hono fakatuʻutāmaki ʻe te lea pehē, he tohi ia, he manatuʻi ia he kakai. ʻŌ, ko e tama minisitā ē, naʻe haʻu peko mai ke u fili ai, pea ʻalu ia ko ē ʻoku lau mai ia. Ko e kautaha langa ko ē naʻe lau ki ai, ʻoku ngāue ai hoku nephew ʻoku pe ʻoku ngāue ai mali hoku hoku foha, pe ko e hā, pe ko e hā, pe ko e mali ʻo hai, pe ko e fāmili ʻo hai, pe ko ʻemau siasi, pe ko e hā mo hā. Te ne fakalau mai ʻe ia ia. Pea ʻe ʻita leva e kakai ia ko ē, ʻi he ngaahi vāhenga fili. Te nau ʻita nautolu neongo ʻoku ke nofo koe vāhenga fili kehe, kae ʻalu e talanoa he faikava. ʻAlu he faikava, pea ʻalu ia, ʻalu ʻo aʻu ki ai. Ko ia. Pea tō leva e tama ia ko ia he fili hoko mai. Ko e meʻa ʻoku lahi e tō. Ko e ʻalu e talanoa ia. Naʻe taʻeʻofa e fakafofonga ia, naʻe sio lalo ia, pea lea pehē ia mo pehē ngalo ia ai. Ko e meʻa ʻe taha ke te fakatokangaʻi, ko e tohi tangi kotoa pē ʻoku fakahū ki Fale Alea. Tautefito ki he kau fakafofonga ko e kakai, naʻe fili ʻe he kakai. Ko e te ʻi ai, ke te poupouʻi mo tokoniʻi ʻenau tangi. He ko e ʻuhinga naʻa nau tangi ai, ko e ʻosi ia honau ivi he feinga he puleʻanga. Pea ko e puleʻanga ʻoku ʻi ai foki kau minisitā ia ai. Ko ia. Naʻe fili he kakai, pea fili ʻenau minisitā. ʻA ia ʻoku kau e loto mamahi ko ē ʻa e kakai ko eni, ko e hū pē ha tohi tangi mahino ʻoku ʻi ai e loto mamahi. Pea ʻe uesia leva kakai ke tokanga e kapineti ki ai, ʻe ʻi ai e uesia. Uesia lahi moʻoni. ʻE uesia leva ia he fakakaukau ʻa e kakai, te nau mākaʻi leva kita. ʻO pehē, ʻo, tama ko ē, ka, palopalema ia ka. Pea te nau hanga ʻo maaka kita. Pea ʻalu ʻenau talanoa nautolu, ʻalu ʻo ʻalu ki he kakai, honau fāmili vāhenga fili ko ē, e tama ko ia. Pea ʻe tō ai e tama ko ia he fili. Sio ko hono fatu palopalema ia. ʻA ia, ko e vakai ko ē ki ai, ko e tangi foki ko eni ʻi he taʻefiemālie. Ko ia. ʻOsi e ivi ia e potungāue. Pea naʻe vili mai eni ia ke fakafoki he potungāue, pe fakafoki he puleʻanga founga anga mai eni. Founga ko ē ʻoku hala ia. ʻIkai te fiemaʻu ke foki ki ai. He ko e tohi tangi kotoa pē ʻoku fakafou, ʻikai ke ngofua foki ke hū ha tohi tangi ia Solo, kae ʻoua kuo ʻi ai ha tokotaha he toko 26 ʻe fakamoʻoni ʻi ʻolunga he tohi tangi, kae toki lava fakahū ki Fale Alea. Ko ia. Ko e fehuʻi ʻe taha, ko e hā e ʻuhinga ʻoku pau ai ke fakamoʻoni ha taha ʻi Fale Alea? Koeʻuhi, ko e kakai kotoa ko eni ko ē ʻi Fale Alea toko 26, naʻa nau ʻosi fuakava nautolu ia. Te nau fakafofongaʻi e kakai, tuʻi, puleʻanga, fonua, pea ʻikai ke nau filifilimānako. Ko hono ʻuhinga ia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tui e tokotaha ko ē naʻe fakamoʻoni he tohi tangi, ʻoku tui ki he tohi tangi, ʻikai ke pehē ia. ʻIkai ke ʻuhinga ia ki ai ʻoku ke tui ki he tohi tangi. ʻIkai. Ko hoʻo fatongia ia ʻoʻou ke fakahū e tohi tangi ki loto. Pea aleaʻi ʻa e tohi tangi ko ia ʻo vakaiʻi ke tokoniʻi he ʻoku ʻi ai e ʻuhinga naʻe hangē he konisitūtone ʻo fakamanavaʻi ʻa e meʻa ko e tohi tangi. Ke ʻatā ki ha taha kotoa pē ke tangi. Ko e taimi ia ko ē tohi tangi naʻe tangi pē koeʻuhi ko ha lao ke liliu. Pe ko ha lao ke faʻu ki ha meʻa. Pea toe liliu ia ai, ʻatā pē ki ha meʻa pē ʻoku ʻikai te ke fiemālie ki ai. Ko e tohi tangi ʻoku ʻalu pē ki he feituʻu ʻe ua ʻi he lao. Ko e tohi tangi pē ki he tuʻi, pe tohi tangi ki he sea ʻo e Fale Alea. Ua pē tohi tangi. ʻOku lava pē te tohi lāunga kita ʻo ʻalu pē ki ha feituʻu kehekehe pē. Ka ko e taimi ʻoku fakalea ko e tohi tangi, ʻoku ʻalu ki ai. Pea ko e ʻuhinga e tohi tangi ia, mei he kakai, kapau ko ha kiʻi falukunga kakai, pe ko e toko ua, toko tolu, toko fā, toko nima, ʻoku nau tangi. ʻOku nau tangi nautolu ki he kau fakafofonga, ʻoku ʻikai ke nau ʻi he kapineti. Meʻa ke manatuʻi ia, he kau fakafofonga ko ē ʻoku ʻi loto. Ko e tangi ia, ko e tangi atu ia kia koe. ʻOku ʻikai te ke mēmipa kapineti. ʻO fakakau ai fakafofonga Fale Alea, pe ko ha nōpele, ʻoku ʻikai te ke minisitā, te ke kapineti. Ko e tangi kia koe. He koeʻuhi kuo ʻosi fai tuʻutuʻuni e kapineti ia, ko e tohi tangi, ko e meʻa ko ē naʻe ʻosi ʻave ki he kapineti. Pea nau fakataha, kau atu ki ai mo e minisitā. Pea nau tala mai ko e peseti pē 9 ʻe lava. Kei taʻefiemālie pē niʻihi ko eni. Sai. Ko e ʻai ke te fakafoki he puleʻanga, ko e kakai ia ʻoku loto mamahi ai, ʻa e niʻihi ko eni. Ke hā? ʻOku ʻi fē fakamaau totonu? ʻOku ʻi fē fakamaau totonu? Mo e pule lelei. ʻE maʻu ia? ʻOku ʻikai ke maʻu ia. ʻOku fē taliui ki ai? He ko e taliui ki ai, ko e kau fakafofonga kātoa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ʻoku nau taliui ki he kakai. Mo e Fale Alea, pea mo e tuʻi, pea mo e palēmia. ʻOsi ʻomai he konisitūtone. Ka ʻoku nau taliui ki he kakai. Ko hai naʻa ne fili koe, ko e te ke taliui ki ai. ʻA ia ko e poini ko ē ʻoku ou talanoa ki ai. Naʻe ngalo ia he niʻihi tokolahi. Ko e siʻi tangi mai kia koe ʻoku ʻikai te ke kapineti. Naʻe ʻai faʻu e fale ke pehē, ke ō e kau tama ko ē naʻe fili he kakai ʻo nautolu ʻo kapineti, pea ngalo ai e kakai ia. Ko e ngalo ko ia, ʻoku kei siʻi ai pē niʻihi mei he faʻahi ko ē taha. Neongo pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane kakai ʻana hono vāhenga fili, ka ʻoku ʻi ai hono fatongia ʻona ki he kakai, fakalūkufua, ʻi he meʻa ko ē ʻoku nau tangi atu ai. Pea ko e tangi atu kia koe, pea ko ho fatongia leva ke fai ke tokoniʻi. Kae kehe, ko e meʻa ia ko ē naʻe ongo lahi taha. ʻA e anga ko ē founga tipeiti, pea ʻoku maʻu pē he ngaahi miniti, ʻoku sio ko ē ki he fuʻu ngalo vave. Ngalo vave ʻaupito. He naʻe toki fai pē fili he Tīsema 2021. ʻOku sio fuʻu vave ngalo ʻa e kakai. Fuʻu vave ʻene ngalo. Ka te fuʻu tafoki fuʻu kita ʻi he meʻa kehe, kae ngalo e kakai. Kae kehe ē Solo. Ko ia. Ko e mahuʻinga ia ke manatuʻi. Ko e tangi mai ki he Fale Alea, ʻoku ʻi ai e kakai ai, ʻoku ʻikai te nau kapineti, ka ʻoku ke Fale Alea, ke ke fai ha meʻa. Pea ko e naʻe totonu ke solova pē ʻa e meʻa ko eni, ʻi loto pē ʻi Fale Alea. ʻI he kōmiti ʻa Fale Alea, pea solova ʻi Fale Alea. Ka ʻoku sai pē ko eni kuo ʻave ki he puleʻanga. Pea ʻalu atu ki ai mo e ongo fakafofonga taha, sai pē mo ia. Pea sio ʻe solova ai, ʻo toe fakafoki mai, toe sai pē mo ia. Ka ko e ʻuhi ko e tipeiti ko ē naʻe fai, ʻoku totonu ke nau toe tokanga ange ʻa e niʻihi, he ko e ʻuhi foki Solo. Ko ia. Ko e toko fitu pē mei he kakai, naʻe fili he kakai, ʻoku nau kapineti. Toko fitu mātē pē. Toko fitu mātē pē. ʻOku ʻi ai e toko tolu ai ko e nōpele ia. ʻOku ʻi ai leva mo e toko ua, fili ia mei tuʻa. ʻO 12 leva kapineti. Ko ia? Ko ia. ʻAi. ʻA ia ko e toko fitu ia, ʻoku ʻikai ke fiemālie ki ai e kakai ko eni ʻe toko 27. He ʻoku nautolu naʻe kapineti. Ko e taʻefiemālie kia nautolu. ʻUhinga e tohi tangi. ʻUhinga pē talanoa puleʻanga, ʻuhinga foʻi lea puleʻanga ia he lao, ʻoku ʻuhinga mai ia ki he fakataha tokoni, ʻoku ʻuhinga mai ia ki he kapineti. Pea ʻoku toe ʻuhinga pē ki he Fale Alea. ʻA e foʻi lea ko e puleʻanga, government. ʻOku fakaʻuhingaʻi pehē. Sai, ka ʻoku tau toe hanga pē tautolu fakaʻuhingaʻi, kapau te ke sio he tipeiti ko ē, vakai ki he tipeiti ko ē ʻa Fale Alea, ʻoku hanga nautolu fulihi, ko e pehē pē foʻi lea puleʻanga, ʻoku ʻuhinga pē ki he kapineti. Taimi ko ē ʻoku tau Fale Alea ai, ka tau lea ki he foʻi lea puleʻanga, hā hoʻomou lau ki ai. Meʻa mai puleʻanga, ʻuhinga ia ki he kapineti ia. ʻI he tipeiti pē hā foʻi ʻātakai. ʻOku ʻikai leva ke ʻuhinga ia ko e tēpile ʻa e nōpele, pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga tēpile ʻa e kakai. He tau lea foʻi lea puleʻanga. ʻIkai. He taimi tau Fale Alea ai, ʻoku ʻuhinga puleʻanga ai ki he kapineti. ʻI he tipeiti ʻi loto Fale Alea. Sai, ka ko hai e puleʻanga, ko e toko 12. Ka ko e toko 12 ko ē, ʻoku ʻi ai foki e toko nima ia ʻoku taliui ia ki tuʻa. ʻOku ʻi ai e sea ia ʻe ua, ko e ongo mēmipa ia, naʻe fili ia mei tuʻa ʻe he palēmia. ʻA ia ʻe taliui pē naua ia ki he palēmia. Pehē pē palēmia ke liliu, liliu. Pea ʻi ai leva mo e toko tolu naʻe fili mai he houʻeiki nōpele. ʻOku taliui nautolu ki he nōpele. Pea toki taliui ki he Fale Alea mo e kakai. Ka ʻoku tau talanoa ni taliui fika ʻuluaki. ʻA ia ko e toko fitu ko ē, naʻe loto mamahi ai, pea fai e tohi tangi. ʻOku ʻi ai leva toko 10 ia, ʻia nautolu pē. Naʻe fili e kakai, ʻoku nau ʻikai ke nau kapineti ʻoku ʻi Fale Alea. Naʻe ʻuhinga e tohi tangi ki he toko 10 ko ia. Ko nautolu ē te nau laki hapo muʻa e pulu. Ko nautolu ē pampā ʻi e foʻi meʻa. Haʻo maʻu ʻia nautolu. Pea toki poupou atu e toenga ki ai. Naʻe ʻuhinga pē hono faʻunga. Pea ko e ʻuhinga ke lava maʻu ai e nāpangapanga mālie, maʻu ai fakamaau totonu, fakapalanisi leva ai, anga ʻa e tipeiti ʻo e fale. Ka heʻikai ke ʻi ai ha taha mei he toko 10 homau, ʻoku talanoa eni homau taimi, ʻe toe tuʻu ʻaki ʻo lali ki tohi tangi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia. Kae, tuku ke lali mai e toko fitu, he kau tokolahi mai fuʻu, Toko 12 e fuʻu faʻahi ko ē. ʻUhinga naʻe tipeiti ke pehē. ʻOku ʻi ai e fuʻu toko 12 ʻoku nau kapineti, puleʻanga nautolu. Pea ʻi ai e fuʻu toko hiva mei he nōpele. Ko e kiʻi toenga ko ē toko 10. He ʻikai ke te ʻalu koe ʻo kau ki he faʻahi ko ē. Pea taʻeoli leva e tipeiti ia. Ke ʻi ai ha opposition ʻoku na fetaulaki. He ko e toe vilo ʻa e toe takai meʻa ʻoku faingataʻa ia. Ke ke maʻu ai ha foʻi poini ia ʻoku fefeka mo lelei. Ko e ʻuhinga naʻe fuʻu fuoloa ai hono vilohi. Ko e hā e tōnounou. ʻE toe foki pē ia ki he ministry ko ia. ʻA ia ko e ministry ko ia ʻoku lahi, lahi lāunga ia ai. Pe ʻoku tokolahi e niʻihi ʻoku nau ʻosi talanoa nautolu mo au, nau fie loto nautolu ke tuku ngāue. ʻA e ministry ko eni ngaahi ngāue lalahi. ʻA e ngaahi liliu ia ʻoku foʻou ia kia nautolu. Lahi mo e niʻihi ʻoku fakafisi kau ʻōfisa māʻolunga ʻi he ministry tatau pē ko eni. Taʻefiemālie pē. Ka ko eni kuo aʻu eni tohi tangi ʻo hū ki loto ki Fale Alea. ʻA ia, ʻoku ʻi ai leva e ʻū fakahokohoko mai mahalo ʻeta polokalama fika hiva, te ta ʻalu ai ki he impeachment, pea mo e vote of no confidence. Ko e ʻuhinga he ko e tohi tangi ʻoku tulimui mai ai e meʻa ia ʻi mui ai. Ko e ʻalu pē tohi tangi, ko e meʻa ʻoku haʻu ʻi mui. ʻUhinga pē ke mahino e anga e politiki ʻi Tonga ni. Ko e tau ʻalu pē ki ha lēvolo, hikihiki tō, ko e te langa ʻulu pē, hangē pē ko e te puke Solo. Langa ʻulu pē, te kiʻi taletale, ʻoku te ʻilo leva ko e meʻa ʻoku haʻu ʻi mui, ko e mofi, pe ko e niumoʻonia. Tonu ke te mahino ia kia kita. Ko e haʻu pē ha kiʻi taletale, mo langa ʻulu, kiʻi fakamokosia, manatuʻi ko e fanga kiʻi tokanga ke te fakavavevave, he ko e mofi ʻoku tulimui mai mui, pea haʻu mo e niumoʻonia, pea haʻu mo e te mate, pekia ai pē kita ʻalu ʻa tani. ʻA ia, ʻoku pehē pē anga ʻo e malaʻe ʻo e politiki, pea ko e anga ia kiʻi lave atu ki ai Solo. ʻA ia, ʻoku, ʻi he taimi ko ē ʻoku fiemaʻu ai ke fai ha tohi tangi, ha kakai. ʻA ia, hangē ʻoku tau fakatātā he tohi tangi ko eni. ʻA ia, ʻoku ʻosi fakapapauʻi ia naʻa nau tō, ʻoku ʻosi toutou ō nautolu, he ʻoku ʻi ai foki ʻa e founga ngāue ʻEtuate. Kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ʻoku te taʻefiemālie ai, te te ʻalu ki he feituʻu ko ia. Pea kapau ʻe te te toutou ʻalu ki ai, ʻoku ʻikai ke lava, pea te toki ʻalu leva, tahataha hake. ʻO aʻu ʻo fai e tohi tangi. Ko e ʻuhinga ʻoku fakapapauʻi nai ʻe he ʻū tohi tangi ko ē ʻoku hū ko ia, ʻoku ʻosi ʻalu pē ia ʻo fou he ʻū founga totonu ko ia, ʻa e ngaahi contractor ko eni ʻoku nau toutou ō ki he puleʻanga, ka ko ʻene aʻu eni ki ha tuʻunga ʻoku ʻikai pē ke lava ia ʻo fai e puleʻanga ha meʻa ki ai pea nau toki hū ko eni ki Fale Alea, pe ʻoku te tafoki pē kita ia fie tohi tangi pea te ʻalu kita ki Fale Alea tohi tangi. Ko e tohi tangi foki ē Solo, ʻoku ʻatā pē ia pe ʻoku te fou ʻi he founga ko ia ke te toutou ʻalu ki ai. Pe ʻoku te ʻalu ʻo sio ki he CEO, mo e hā, mo e hā, ke nau fakaleleiʻi, ʻoku ʻatā pē ia. ʻE lava pē ke te ʻalu ʻo fou ai. Pea ʻoku toe lava pē te ʻalu hangatonu ʻa kita ia ʻo tohi tangi. Malava pē mo ia. Pe ko e te ʻalu hangatonu kita ki he fakamaauʻanga fakaʻilo. Toe lava pē mo ia. Ka ʻi he contract kotoa pē ʻa e puleʻanga, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻū kupu ai, ʻoku ne hanga tala mai ai ʻete totonu. ʻEte totonu. Ka ko hono faingataʻa ko ē, taimi ko ē te nau ō ʻo hopo, ko hono faingataʻa. He ʻeke he fakamaau ia, ko hai naʻa ne draft mai e tohi tangi ʻa e contract ko ena. ʻE ʻeke ia. Pea ʻe tali mai, ko e Crown Law pe ko e Potungāue pē. ʻA ia ko e meʻa pē ʻe fai ʻe he taha, tau pehē ko e contractor, ko e ʻato fakamoʻoni. Pea kapau ko e aleapau ena, alea fakapālangi. ʻE toe mālie ange, ʻe toe fuʻu faingataʻa ange ke lava he puleʻanga ia ʻo taukapo. Koeʻuhi, ʻoku lea fakapālangi, tamai naʻe ʻikai ke fuʻu mahino ia kia au. Toe mālie ange ia, ʻa fakafekiki. Naʻe pehē he fakamatala tohi tangi naʻe fakapālangi e aleapau. ʻA ia naʻe ʻoatu pē ia ke nau fakamoʻoni. ʻOsi fix atu e foʻi amount. Sai, ʻe toe mālie pē ia. He ʻoku ʻi ai e totonu ʻa e tangata. Human rights ʻoku involve he meʻa ko eni. ʻA e fakapapauʻi ke maʻu e fairness. ʻA e faʻahi ko ē taha, mo e faʻahi taha. Regardless ko e hā ʻete fakamoʻoni. ʻOku regardless ko e hā ʻete fakamoʻoni. ʻE lava pē ia ke tuʻu fakatuʻutāmaki ki he puleʻanga. He koeʻuhi foki, ko nautolu naʻa nau faʻu mai. Naʻe ʻikai ke kau ai ʻa e tama contractor ia. ʻOsi maau mai pē ia. ʻOsi set mai pē nautolu e foʻi format, hē? Ko hoʻo inu, pe te ke kai, pe ko e ʻikai. ʻIkai ke ʻi ai haʻo fili ʻau. Ko e taimi ʻe ʻave fakamaʻonga hopo e faʻahinga meʻa ko eni, ʻe faingataʻa ke mālohi puleʻanga ia. ʻOku ou tala atu eni kia koe, faingataʻa ʻaupito ʻaupito. He koeʻuhi ko e potungāue ko eni, naʻa ʻosi minisitā ai, pea naʻa ʻosi hanga ʻo fakatotoloʻi ʻa e kuohili, ʻa e founga ko ē ngaahi hopo kehekehe naʻe fai ʻe he puleʻanga ko eni, ʻi he potungāue ko eni ki he kuohili, ʻi he ngaahi aleapau pehē ni. Naʻe faingataʻa ke nau mālohi nautolu. Teʻeki ke u manatuʻi ha foʻi taha kuo nau mālohi. Teʻeki ha foʻi meʻa ʻe taha. Naʻe ō pē ʻo aʻu ʻo settlement. Settle maʻu pē. Settle maʻu pē ʻi tuʻa. Ngaahi ka hopo ia, heʻikai mālohi ia. Neongo ʻoku tuʻu he contract ia ko eni, neongo naʻa nau femahinoʻaki ki he. Ka ko e taimi ko ē ʻave ki he fakamaauʻanga kapau ko ha loea smart maʻa e kau contractor, heʻikai ke mālohi, tatau ai pē ko e hā, ko e ʻuhinga ko e foʻi fōtunga ko ē, anga maheni ʻoku fai mai ʻaki. Ka ko hono fakamoʻoni pē eni, te u tala atu, ʻe teʻeki ʻi ai hanau fakatonutonu fakalao nautolu ʻi he kuohili, ngaahi taʻu eni ʻe fiha, te nau end up pea nau mālohi. Pea ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, ʻa e mahuʻinga ko ē ke tokangaekina, ʻoua ʻe fuʻu tuku hifo pē e kau contractor ko eni, ka nau tokanga ʻaupito ʻaupito, fakapotopoto, mo fakaalaala. He ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku ʻikai ke meaʻi ia ʻe he niʻihi ʻoku nau tangutu he sea. ʻA e nunuʻa ko ē ʻoku haʻu, ʻoku tafe mai. Sa ʻoku tafe, ʻoku tafe, ʻoku mālohi. Ka ʻikai ke te tokanga te te tafia. ʻOku ʻuhinga pē ʻeku fakalea pehē, ʻa e mahuʻinga he koeʻuhi foki ko e mamahi. Pea naʻe ʻuhinga foki ʻa e fokotuʻu ko eni kau contractor Solo, ko e fakaivia, ko e lea eni ʻohake, toutou ʻohake. ʻI he puleʻanga ko eni he taimi naʻa nau fakamatala e patiseti ko ē ʻo e taʻu ni, naʻa nau talaange ʻoku fakaivia, fakaivia kau contractor. Pea ko e foʻi mōtolo foʻou foki Solo, naʻe kamata eni ʻi he puleʻanga Pōhiva Tuʻiʻonetoa. ʻA e fakaivia ko eni fanga kiʻi contractor iiki. ʻI he hisitōlia ko ē ʻo e ngāue he Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, naʻe meimei toko fitu pē ki he toko 11 e kau contractor anga maheni ʻoku nau fai e langa ʻi he puleʻanga. ʻA e tali he puleʻanga, ngaahi puleʻanga ʻe fiha ngeau ʻi muʻa. Hū mai ko ē Pōhiva Tuʻiʻonetoa mo e ʻEiki Minisitā ko ē Ngāue ʻaho ko ia, naʻe liliu leva ai ke fakaivia e masiva. ʻA e fanga kiʻi kau contractor ʻoku nau poto, ʻi ai ʻenau skills, ʻi ai ʻenau taukei, ʻikai ke ʻi ai hanau paʻanga feʻunga. Kae fakaivia kinautolu, ʻoatu hanau laiseni, pea nau haʻu ʻo ngāue maʻa e puleʻanga. Ko e foʻi mōtolo ia naʻe fai ʻe he Palēmia mālōlō, mo e ʻEiki Minisitā mālōlō, ʻo e puleʻanga kuo hili. Foʻou e foʻi mōtolo. Ko e foʻi mōtolo ʻo e partnership. Ko e hoa ngāue ʻa e puleʻanga. Kae ʻoua ʻalu pē ngāue ia ki he kau tama tatau pē, taʻu ki he taʻu. Meimei toko fitu pē, ki he toko 11. ʻI he taʻu ʻe 30, 50 kuo hili. Toki haʻu ʻa Pōhiva Tuʻiʻonetoa ʻo liliu. Naʻe aʻu ki he kau contractor ki he toko 174 heʻeku manatuʻi ʻaʻaku. Aʻu ʻo 174. Hiki ia mei he fitu. ʻO fakaivia, ʻo fenāpasi ia mo e vīsone ʻa e Potungāue mo e puleʻanga. Ke fakaivia. Kae ʻoua ʻe haʻu pē ngaahi fuʻu contractor mei muli mo e lalahi, ʻoku nau paʻanga lalahi, ʻo maʻu e ngāue. Naʻe ʻuhinga pē foʻi taumuʻa. Tatau pē ngāue faka-construction, langa, mo e ngāue fakasivile, ki he hala. Naʻe ʻuhinga pē ʻa e foʻi fakakaukau ke fakaivia, fakaivia. Ke toe ʻinasi atu ai mo ha kakai kehe. Pea naʻe ko e mōtolo ia ʻoku lele he taimi ni, pea ko e fakaivia. Pea ko e fakaivia, naʻe kamata ke ngalo ʻi he puleʻanga ko eni. ʻA ia, kuo ngalo ia, ʻa e foʻi fakaivia, ko e fakaivia. ʻOku moʻoni pē ia mahalo naʻa ʻoku ʻi ai ha tōnounou, ʻi he founga ko ē, ʻi hono manage ʻo ʻenau founga ngāue, mo e hā, mo e hā. Ka, ko e fatongia ia ke training mo akoʻi pē. ʻUhi ha fakataha he Potungāue pea akoʻi. Hangē pē ko e takimamata he taimi ko ē. Tōnounou e ngaahi laiseni mamata tofu ʻa, ko e founga ʻoku fai ko e hā, ʻoku ʻikai ke tuʻusi e laiseni. Kae hā, training, lele ako, akoʻi, akoʻi e kau maʻu vaka. ʻA ia ko ʻeku fai ko ē he taimi ni, naʻe kamata hamau taimi nau akoʻi nautolu. Ko e fehuʻi, kuo ʻosi ʻi ai ha ako kuo fai he Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, talu ʻenau puleʻanga, ʻo akoʻi e ngaahi contractor, pe naʻe fai ʻanefē? Ko e fehuʻi ia. Kuo ui ha fakataha, fai ha kiʻi workshop, kātoa ngaahi kau contractor ko eni ʻe 214, mou haʻu, tau kiʻi lele ha kiʻi ako fakatokonaki. Founga hono manage ē, mo hono fai ē, mo fai ē. Ko e fehuʻi ni, ʻe fai, kuo fai, pe naʻe fai ʻanefē? Hala fakalelei. Ko e palopalema ia. ʻI ai ha fakaivia, kae kau ai mo e training, ko e training, ko e meʻa mahuʻinga. Ka ʻoku ʻikai ke fai ia. ʻIkai ke. Ko e ʻuhinga ʻoku ou lave ki ai, he ʻikai ke u hanga ʻo tukuakiʻi ʻa e kau contractor ko eni ʻe toko 28 naʻa nau lāunga. He ʻuhinga ko e price eni ʻosi fix pē he puleʻanga ʻo mono atu. He, ko e tender mou ʻalu hē. ʻIkai ke ʻalu, ʻalu ki tuʻa. Pea ʻoku mahuʻinga ia ke manatuʻi ia, ko e ʻuhinga ʻa e meʻa naʻe fai ʻa e lea, ko e fakaivia. Pea mo e taumuʻa, ko e partnership, hoa ngāue, ʻa e māʻolunga mo e māʻulalo, puleʻanga mo e ngaahi contractor masiva. Ke fakakake hake kinautolu ha ʻaho. Ka tautefito foki ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha leipa lelei ʻi Tonga ni, ʻalu ia he toli foʻi ʻakau. Pea kuo pau leva ke ʻi ai ha polokalama ako ia ke training he polokalama, he Potungāue, ke nau lele ai. Ko e founga ia naʻe fai fokotuʻutuʻu. Meʻapango naʻe fai e ngaahi tōkeke fakapolitikale pea ʻikai ke kakato. Ka ko e training naʻe fiemaʻu ʻaupito ʻaupito ke fai ia mo ako. Ko e meʻa ʻe taha foki ʻe Tuate, naʻe hohaʻa mei he puleʻanga, mei he tafaʻaki ko ē puleʻanga, ʻenau kau minisitā ʻi Fale Alea. Naʻa nau hohaʻa foki ki he taimi ko ē ʻoku fai ai e tohi tangi ka kuo ʻosi contract, ʻosi ʻi ai e aleapau ʻa e puleʻanga mo e kau contractor. Pea ʻomai leva ia tali he Fale Alea ke nau alea e tohi tangi ko ia. Naʻe hohaʻa foki e tafaʻaki puleʻanga, kapau ʻe tali e meʻa ko ia ke ngāueʻaki, ko e taha kotoa pē ʻe ʻi ai ʻene contract agreement mo e puleʻanga, ʻe lava pē kakai ia tohi tangi, ʻave ki Fale Alea, tohi tangi, ke veuki e ʻū aleapau ko ia. ʻA ia ko e hohaʻa fika ʻuluaki, ko e fika ua, ko e kapau leva naʻe fai ʻe he ngaahi contractor ko eni ʻenau homework, ʻenau ngāue, ke nau sio ki he ʻū fixed price ko ē ʻoku ʻatu he agreement. Naʻe totonu ke nau talaange ʻikai ke mau lava mautolu fai e ngāue kae fai ia ha contractor ʻe taha. Ka naʻa nau tali nautolu ʻo saini ai, pea ʻaho ni leva ʻoku nau tangi leva ki Fale Alea. Kapau naʻa ke fakatokangaʻi Solo naʻe ʻi ai e lea mei he fakafofonga fika ʻuluaki ko Tongatapu. Ko ia. E kakai. ʻIkai ko e nōpele, ko e kakai. Ko e tama langa eni. Tama ko eni kuo hano mataʻitohi ʻona ia ʻi he Building Construction and Management. ʻOku ʻilo ʻaku ia. Ko e tama ko eni. Naʻa ne lave ai ki heʻene pehē, ʻoku ʻi ai e meʻa foʻou ʻoku ʻasi ʻi he tohi tangi. Ko ʻene meʻa eni naʻe fai he Fale Alea. Pea naʻa ne ʻohake ai, naʻe ʻi ai e ngaahi palōmesi ʻa e puleʻanga, te nau fai ē, fai ē, fai ē, fai ē. ʻO aʻu te nau haʻu mo ʻenau mīsini ʻo clear. Te nau ʻomai e hā, te nau ʻomai e hā, te nau ʻomai e hā. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻasi he contract. ʻOku ʻikai ke ʻasi he laʻi aleapau. Pea pehē leva he kau contractor ē, naʻe ʻikai ke fakakakato ia he puleʻanga, alea ngutu ia. Sai. Ko e meʻa ko ē naʻa ku sio ko ē ki ai, he ʻikai ke nofo mai puleʻanga ia he alea foʻi contract pē. He ko e contract ia ʻoku ʻikai ke kau ai meʻa ē ko eni. Ko ia. Naʻa ku sio au ki he aleapau ko ena taha e kau contractor naʻa nau ʻomai ke u sio ki ai. ʻOku ʻikai ke ʻasi ai e fakaivia ia ko eni te mau ʻomai ʻemau mīsini ʻo clear e foʻi lot. Clear ia ʻakau mo e hā mo e hā, tokalelei ke haʻu pē ʻo ki ai, ʻikai ke ʻasi, ʻikai ke ʻasi ia. It's not written ʻi he contract ko eni ʻoku ta talanoa ki ai. Ko ia. ʻA ia, ko e vēpolo contract ia ʻi tuʻa ia. Sai. Ko hono palopalema ko ē he ʻikai ke tau stick ki he contract ko eni ʻoku tohi. He ko e contract ko eni ko e alea ngutu ko ē ʻi tuʻa ia, ko e toe contract pē mo ia ia. Ko ia. Neongo ʻoku ʻikai ke, he ko e meʻa ko ē ʻoku tau sio ko ē ki ai. Feinga mai puleʻanga ia he contract ko ē ʻoku tohi, naʻe saini ai. Feinga atu kau contractor ia, ʻoku ʻi ai mo e meʻa naʻe ʻikai ke tohi. Ka ko e contract ē, ka ko e contract ē, ka ko e contract pē. Ka taimi ko ē te nau hopo, ʻE tali pē he fakamaau ia tatau ʻa e meʻa ko ē ʻoku tohi, mo e meʻa ko ē naʻe taʻetohi. Ka naʻe ʻosi fai femahinoʻaki ai, mo e alea ki ai. Tali pē ia. Ko hono kiʻi faingataʻa pē, very hard ke enforce. Ko ia. ʻA e tohi. Ka ʻoku ui pē ia ʻi Tonga ni ko e contract. Ko e femahinoʻaki pē mo ha taha ki ha meʻa ke fai, ʻoku contract ia. Ko e pē ʻoku tohi pe taʻetohi ke contract ia. ʻA ia, ko e ʻū fakaivia ko eni, ʻoku hā mei he fakamatala, naʻe ʻikai fai ia ʻe he puleʻanga. ʻO kau ai tau pehē ko e fetuku. Ko ia. Ko e fetuku ko ē tau ō ki fanga kiʻi ʻotu motu, tau pehē ko e ō ki Mango, ʻoku fakatātā pē ko Fonoi, pe ko fē kiʻi motu ko ia. Sai, contract ko e meʻa ko ē ʻoku tohi, ko e foʻi amount ni ē. Ko e pē ʻoku tohi. Ko ia. Kae fetuku fēfē. Kae fetuku fēfē ʻa e koloa. Tā maʻu koā ha loli. Tā maʻu koā ha mīsini ke fakahifo, ʻoku ʻai tangata kātoa pē. Ko e fehuʻi, ko fē meʻa he contract ko ē naʻa ku lau ki ai puleʻanga ʻoku ʻasi ai e meʻa ko eni. ʻIkai ke ʻasi ai e meʻa pē ia ai. Ko e meʻa ko ē te u pehē atu he ʻikai ke tali ʻa e fakamatala ko ē ʻoku ʻomai he puleʻanga, naʻe ʻosi ʻi ai e sign contract. ʻIkai, ʻikai ke ʻasi ai, kapau te ke ʻalu ki Haʻapai, te mau kei fakaivia koe. Ko e argument ni, ko hai te ne fetuku mei he vaka ki he vaka. Mei he uafu ki he vaka, vaka, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa hiki ia ʻi Fonoi. Ko e ʻalu hifo mei ai ki he Lafalafa. Lafalafa ki he funga ʻoneʻone. ʻOneʻone, ko ha loli ʻikai, ko e fā, ko e loli pē ki he uma, fetuku mei ai ki he feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai. Ko ia. ʻOku liuliunga ia. Ko e poini ia ko ē ʻoku fai atu ai, ʻoku vakai ko ē ki he ngaahi tohi tangi, ko e ngaahi ʻū meʻa ia, ko e ngaahi hidden cost ia, ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo toe sio ki ai. Ē? ʻOku ʻikai tau lava ʻo toe sio ki he ngaahi foʻi meʻa ko ia, pea kapau ko ha matavalea ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ko ē ke fai ha talanoa, ke kei fakaivia pē. He ʻikai ke pehē ko e hā e meʻa ʻoku ke saini ai fai ʻaki pē ia. ʻIkai. ʻE ʻave ki he fakamaauʻanga, ʻe sio e fakamaau ia. Fakamaau ia ko fē meʻa ʻe fea ki hema, fea ki mataʻu. Ko e taimi ē te nau lavea ai. Ko ia. ʻA ia te u pehē ʻe au ia, moʻoni pē ia ʻa e debate ko ia. Ka ʻikai ko e poini ia tohi tangi ko ē naʻe ʻave. Ke veuki. ʻIkai. Ko e variation. Naʻa nau tokanga mai nautolu ia, ko e variation ko e toe tānaki he meʻa, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia te nau ʻilo ki ai. Pe mahino ki ai, pe naʻe meʻa naʻe tonu ke fai he puleʻanga pea ʻikai ke nau fai. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ʻeku talanoa ki ai. Koeʻuhi, ko e variation eni, ko e tānaki foʻou mai. Pea mo e taha, naʻe tonu, ʻikai foki ke tuʻu ai ko fē fale, ʻa e feituʻu location, ʻe fai ai e foʻi amount ko eni. Ka ko e ia, fai contract ʻi Nukuʻalofa, tala mai ia ʻalu koe ki Fonoi. Ko Fonoi ia ʻoku totonu ke kehe hono price ʻona. ʻE kehe ʻa Pangai ia. ʻE kehe kapau ko e ngaahi au ʻi Nukuʻalofa. Pe ko Nukunuku, he meʻalele ia. ʻA ia he ʻikai te ke fix pē ko e foʻi price, 90,000, 90,000, 90,000, 90,000, ʻikai meʻa pē ia. Pea ʻumaʻā ʻa e hikihiki e koloa. Ko e poini mahuʻinga ke kau heni, makehe mei he tsunami mo e hā fua, mo e hā fua, mo e Kōviti, ko e tau ko eni ʻoku hoko. Ko e fehuʻi, naʻe kau eni hono fakakau he tau, tau ko eni ʻoku hoko ʻi māmani, ko e kau he meʻa ʻoku ne uesia lahi hikihiki e koloa. Kae kehe, ko e poini pē ia ʻeku fie lave, moʻoni pē ia ʻenau talanoa ki ai, ka ʻoku ʻikai ko ha poini ia. Ke tau pehē tautolu ia, ʻoku haʻu, kapau ʻe tangi ē, pea tangi ē, pea veuki ē. ʻIkai. ʻOku ʻikai ke u tui au ia ki ai, he ko hono ʻuluaki, ʻoku ʻikai ko ha matapā ia ke tangi ai e tokotaha kotoa pē naʻe alea pau mo e puleʻanga. ʻIkai. ʻE sai ange ʻenau tangi ki Fale Alea, ʻoku ʻikai ke ha silini ʻe mole ai, ko e alea pē. Pea solova, ʻikai ke kau mai ha kau loea mo e fakamaauʻanga. ʻI ha tuʻu hangatonu pē ʻa e ngaahi kautaha ia ko eni ʻe 27 ʻo hangatonu ki he fakamaauʻanga ʻo fai ha fakaʻilo ai. Pea ko e meʻa ko ē te u talanoa ko ē ki ai, ʻe toe lahi ange e mole, pea toe lahi ange e maumau. Kae kehe, ko e kiʻi lave atu ē ki ai ʻe Solo. ʻA ia leva ʻi he, ʻEtuate, ʻi he tafaʻaki ko eni ko ē, ʻoku ʻi ai foki mo e hohaʻa mei he tafaʻaki ko eni ʻa e, mei he tafaʻaki ʻa e kakai he kuo ʻosi ʻo vakai hifo ki he ngaahi tipeiti ʻi he ʻīsiu ko eni. ʻA ia ko e ngaahi hohaʻa ko eni, ʻoku fakatautefito ia ki he meʻa ʻa e minisitā ko ia ʻa e MOI. ʻA ia naʻa ne pehē ʻe ia ia, ʻi Fale Alea ko e ngaahi kautaha ko e iiki ko eni ke fakaivia. Naʻe fakamoʻoni, naʻe fili kinautolu fakamoʻoni ʻa Aleapau ia, lahi taha nautolu ʻikai ke ʻi ai hanau insurance. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hanau malu, lahi taha nautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau tohi fakamoʻoni ako. Mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia, ko e foʻi fili pē kinautolu ʻi he taukei. ʻA ia leva ko ʻene tuʻu ko ia, ko e ʻuluaki ia ko e hohaʻa ʻa e kakai, he ko e langa fale eni, ke ʻoua naʻa ʻohovale kuo ʻosi e meʻa kuo holo ha fale ʻi ha fāmili ʻo nau mālōlō ai. Ka ko e ua leva ki ai, ʻa e fakakaukau, pe ko e meʻa ni ʻi he ʻū contract ko eni, ʻa e puleʻanga mo e ngaahi kautaha langa fale. ʻOku ʻi ai foki. ʻOku ʻi ai foki e ʻū contract ia, ʻū contract lahi ʻoku ʻosi ko hono ʻai e price. Ko e contract langa e fale paʻanga ʻe 30,000. Pea ʻoku nau charge leva mo e meʻa ʻoku ui ko e contingency fee, ko e peseti ʻe 15 pe fiha, ke ne cover kapau ʻe hiki e koloa, pe ko e ʻalu fetuku vaka. ʻOku lava he foʻi paʻanga ko ia tānaki ki he ʻū contract, ke ne cover ha faʻahinga meʻa ʻe hoko he kahaʻu, naʻe ʻikai ke fai ha ʻamanaki ki ai. ʻOku ʻuhinga leva kapau leva naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia ai. ʻOku toe fehuʻia leva pea mo e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻū agreement, ʻū contract ko eni, ʻoku saini mo e fanga kautaha iiki pe naʻe ʻai fakalelei, pe naʻe ʻai noaʻia pē ia. Koloa pē ke lava ʻo tufa atu ke fai e fanga kiʻi kautaha e ngāue. Ka ko e ʻū hohaʻa ia ʻoku ʻohake he taimi ni ʻi hono talangaʻi ʻo e ʻīsiu ko eni. Ko e contract ia ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻasi ai kuo pau ke ʻi ai maluʻi, insurance ʻo e kau ngāue ko eni, ʻo e ngaahi kautaha iiki. ʻOku ʻikai ke ʻasi ai. ʻOku ʻi ai pē ngaahi contract lalahi lau miliona ʻoku pau ke ʻasi ai, ʻasi ai. Ko ia. Ke tau pehē, hangē ko e fakamatala ʻa e minisitā, hangē ko e lave, ngaahi kautaha ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha maluʻi. Ka ko e fehuʻi, tala mai ange ha ngāue ʻoku maluʻi he puleʻanga. ʻOku maluʻi ai ha kau ngāue ʻa e puleʻanga. ʻOku maluʻi e kau ngāue ʻa e puleʻanga he lolotonga ni. ʻOku maluʻi haʻanau fai ha ngāue ʻa e puleʻanga. ʻOku talanoa eni puleʻanga Tonga. ʻOku maluʻi, hala, ʻikai maluʻi ia. Maluʻi ia. Ko e kau fakaʻuli kātoa ko eni ʻa e puleʻanga ko eni heʻenau ngaahi fuʻu mīsini lalahi. ʻOku ʻi ai ha maluʻi moʻui, hala. Fakaʻuli bulutousa, excavator, ka tō ha foʻi maka mei ha fuʻu maka, foʻi ʻulu ha motuʻa ko e ʻave pē ko e tanu. ʻOku ʻi ai ha maluʻi, not even. ʻIkai maluʻi ia. ʻOku ʻi ai pē liability ia ka ʻoku limit. ʻOku limit pē ia. Ka ko e fehuʻi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha maluʻi, ko e hā ʻoku tau tala mai ʻaho ni, ko e fanga kiʻi kautaha ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau maluʻi. Ka ʻoku fē, ʻoku ʻi ai ha maluʻi ʻa e kau ngāue ʻa e puleʻanga Tonga, toko 5,000 tupu. Ko e tali ka ʻikai. ʻOku mālie, ē? ʻIo. Mālie Pātele Lēsoni. ʻE nofo pē he potungāue. Ko e pehē atu pē puleʻanga Tonga, he talanoa pē eni he foʻi potungāue ngaahi ngāue lalahi. Ko ia. ʻEke ki he kau fakaʻuli mo e kau ngāue ko ena ʻi maka ʻa e puleʻanga mo e hā mo e hā. ʻOku ʻi ai hamou maluʻi, ko e tali ki ai no. Hala. Kapau ʻoku ʻikai ke afford he puleʻanga, ko e hā e meʻa ʻoku tau hanga ai ʻo ʻeke ke maluʻi, ke ʻai he. ʻI muli, yes, ʻoku pau ke maluʻi ia. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ia, kehe pē liability insurance, ʻoku kehe pē maluʻi ia ʻo lavea mo e hā, ʻoku kehe pē performance bonds. ʻA ia mahalo ko e performance bonds, ko e maluʻi makehe ia ko ē, ʻo e foʻi amount ko ē, ʻo e piti. Naʻe tonu ke require ke nau totongi ia. Ke peseti. Ka naʻe ʻikai ke fai ia. Ka koeʻuhi foki, ʻoku hanga pē puleʻanga ʻo ʻoatu ʻa e peseti ʻe 20, taimi ko ē ʻoku saini ai e contract ʻo e foʻi amount. Kapau ko e 80,000, ʻoatu e peseti ʻe 20 e 80,000, ke start ai ʻe koe. Pea nau toki ʻalu fakafoʻi stage ai, ʻi hono sivi. ʻA ia te u pehē au ia, tau talanoa insure te u pehē au ia, ʻoku fakavalevale ʻa e tipeiti ia ko ia. Ke fai ha tuhu ia, ki he ngaahi contractor, nau taʻe insure. Ka hili ko ia, ʻoku ʻikai ke insure e kau ngāue puleʻanga. Tau pehē, tāmateʻi ia. ʻAve ki he fakamaauʻanga. Talamai fakamaauʻanga, ʻo fakapuna e kiʻi meʻa ko ia ki tuʻa. ʻOku pau e puleʻanga ia heni. Ko e hā ʻoku ʻai ai ʻa A kae tuku ʻa B. Ko e kiʻi mou fai moutolu kae fai ia ki hē. Sai, ʻe hala ia. Ko e meʻa ko ē ʻe taha ko ē naʻa ke pehē ko ē, ko e tohi fakamoʻoni ako. ʻOku ʻikai ke tuʻu ia ʻi he kole laiseni langa, kuo pau ke ʻi ai haʻo mataʻitohi, pe kuo pau ke maʻu haʻo tipiloma. ʻOku ʻikai ke ʻasi ai. ʻIkai ke ʻasi ai. ʻAsi pē ai, kuo pau pē ke ʻi ai hoʻo ʻilo, hoʻo poto feʻunga, mo haʻo taukei ki ai. Ko ia pē ia. ʻOku ʻikai ke ʻasi ai, pea ʻomai mo e ngaahi ʻū tohi fakaongoongo lelei mei he ngaahi kautaha langa naʻa ke ngāue ki ai, ke nau fakamoʻoniʻi mai, pea ʻoatu leva hoʻo laiseni. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e kakai ia, ʻoku poto ia he langa, ka naʻe ʻikai ke ako ia. Ka ʻoku ʻi ai ʻenau laiseni ʻe nautolu ʻi Tonga ni. ʻA ia ko e poini ko ia ʻe taha pē toʻo mo ia ia, ko e ka poini ko e argument ia. Ke tuʻu mai ʻaki he puleʻanga, taʻefakamoʻoni ako. Toʻo ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia. Ke ta foki leva ke fakaʻosi, taukei. Ko e taukei, ko ʻenau taukei naʻa nau hū ai ki loto. Ko e tui ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻanau fuʻu taukei fefeka, ko e management, ko e project management. Ko ʻenau hanga manage ha kiʻi foʻi project. ʻA ia ko e foʻi project ko eni, ko e langa fale, tsunami, pea ʻoku ʻi ai hano taimi, pea ʻoku ʻi ai hano paʻanga, ʻoku ʻi ai hano management, taimi kamata ai, taimi ʻe ʻosi ai. Mo e founga hono fakalele ʻa e foʻi langa, ke ʻoua te ke mole. ʻA ia ko e meʻa eni ʻe tonu ke hū atu ha akoʻi. Ko e faʻu ko ē fale, lava ia. Huaʻi mo e laʻi sima, lava ia. ʻAi mo e ʻuhila, lava ia. Lava mo e palama. Ko e ʻai ko eni ko ē ke maʻu haʻo tupu, ko e ʻoku ʻi ai e palopalema, ʻa ia ʻoku totonu ke hū ha ako ai. Training nautolu, he ko e kakai ʻoku akoʻi. Ka ʻoku ʻikai ke fai. ʻA ia ʻi heʻene pehē ia, ko ia ko ē ʻoku ou pehē ko ē ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau tuhu tautolu ʻo tuku hifo e ngaahi kau contractor. Hala ia. Naʻe tonu ko e haʻu ko ē tohi tangi, pea pehē mai puleʻanga, mau kole fakamolemole atu, ʻoku ʻi ai ʻemau tōnounou, kole atu muʻa ke maʻu haʻamau faingamālie, ke mau fakakakato e kiʻi ako ki he project management. ʻE akoʻi e ngaahi kautaha ko eni, ʻe nau toe ʻi ai haʻanau taukei, mole nautolu he foʻi kamata foʻou ko eni, foʻi hikinga ua ko ē ngaahi fale, ʻe fakalaka ange ʻenau sēniti ʻoku maʻu, toe fakalaka hake ai. Ko e tuʻu he taimi ni tau ʻaki fana ia, tau ʻaki tuhu. Hangē ha kau leka. Hangē ia, ʻoku ʻikai ke te toe ʻofa kita ki he tama ko ē, ko tau tui leva ia mo tau ʻaki taʻaki. ʻA eni ʻoku hoko he Facebook ʻa. ʻIkai totonu ke pehē ha puleʻanga ia. Totonu ke puke mai e kau contractor, ko e hā e meʻa te mau ala tokoni atu ai. Ko mautolu, ko e sevāniti maʻamoutolu. Ko ʻemau paʻanga ʻoku mou vahe mei ai. Ko e hā e meʻa te mau fai ke tokoni atu. Ko e laumālie eni ʻoku totonu ke tau fai, ʻoku tau totonu ke tau fai. Ko e holi ʻaki ke tau fana, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku haʻu mei mui ia ai, te ke faingataʻaʻia koe ai. Ka pehē kapau turn around e ngaahi kautaha ko eni ʻo fakahū ha impeachment. He ʻoku ʻatā ia he lao he taimi ni. Toko 27 ko ena. Fakahū ha fakaʻilo fakafale alea. ʻA e poini mahuʻinga ko eni ʻoku ou talanoa atu ki ai. ʻOsi maʻu pē ia he incompetent. Ko e foʻi lea, ko e incompetence ʻa e administer ko ia. Fakahū he taimi ni. Fakahū atu ka fakakai ke tēpile. Pea hiki nima ʻo hui, ko eni ʻalu pē ko eni ʻosi ia. ʻOsi ia. Sio ki he fatutāmaki. Ka mai tāmaki. E minisitā, ʻe fanongo mai ki he kakai. He ʻikai te ke toe hanga ʻo ʻū e nima ʻoku ne fafanga koe. He ko ho ʻi loto, ko e ngāue ʻa e kakai. He ʻikai te ke toe hanga ʻo ʻū honau nima. You cannot do that. He politiki. Sai pē ke ʻalu koe ʻo ʻū kapau ko Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika, ko e party system nautolu ia. ʻE kehe ia, meʻa tautolu ko ē heni. Ko tautolu, tau feinga fakafoʻituitui tau ki Fale Alea. Tā ko ʻū pē ko e taha, te ke toe ʻū atu mo e nima ʻe taha, te ke ʻū mai, ko e ʻū pē nima ʻo fitu pe valu pe hiva hoʻo ʻū atu ha nima ʻe kakai, kuo faikehe ko ia, ʻe ʻū e kakai ia ko ē. Ke nau ʻū nautolu nima. ʻA ia, ko e poini mahuʻinga ko ē ʻeku talanoa atu ʻe Solo, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi. ʻA e mahuʻinga ko ē ʻo e meʻa ko e tipeiti, ke te hanga fakatokangaʻi ʻa e meʻa ʻoku te taaʻi. Totonu ke te tokanga ʻaupito, ʻoku te toe taaʻi pē kita kita. ʻOku te hanga pē kita ʻo toe, ʻai pē hele hoka ko hoto, ke te hoka ko kia, hoka ko fatafata, he taimi tatau pē. ʻE pehē politiki ʻa Tonga ni. Ka ʻikai ke nau ʻilo nautolu, ʻoku ke hoka pē koe ki he fuʻu hele, he taimi tatau pē. ʻOsi ai pē koe, pea ke mate hifo ai pē koe. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito, ʻoku mahuʻinga ko ē ʻeku talanoa atu, ke fakatokangaʻi ange ʻa e mahuʻinga, mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ʻa e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. He ʻoku ʻuhinga, hangē ia tukuakiʻi ʻa e kau contractor. Ka ko e fehuʻi. Ko e fehuʻi. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻinisiua ia kau ngāue puleʻanga. Kapau ʻoku tau talanoa he quality, ʻe holo e fale. ʻIkai. He ko e kau ʻinisipekita e puleʻanga. He ko e kau contractor ʻoku nau langa e fale. Ko hai ʻoku ne sivi e fale. Ko hai ʻoku ne siofi ʻenau ngāue. Ke fakapapauʻi ʻoku peseti ʻe 100 e ukamea. Ko e huʻi e sima ʻoku tonu. Ko e faʻo ʻoku totonu, ko e foʻi faʻo kakato ke tuki ʻaki ē. Ko e ʻato ʻoku tonu. Ko e foʻi faʻo ʻe fiha. Ko e tai, ko e hurricane tie down ʻe fiha. Ko e hā, mo e hā, mo e hā, you name it. Ko hai ʻoku ne fai ia? Ko e puleʻanga, ko e MOI, ʻoku ʻi ai ʻenau kau ʻinisipekita. ʻA ia heʻikai ke holo ha fale ia. Manatuʻi ʻikai ke holo ha fale ʻoku ʻi ai e kau ʻinisipekita ʻa e puleʻanga. ʻA ia, ko e ʻīsiu ko ē ke fakalifiaʻi pē he ʻikai ko hono fakamatala mai he ʻea. Hangē ko hohaʻa e kakai ke hangē tuka ke hangē ke ʻita e kakai ki he kau contractor ʻoku hala ia. He ko e fatongia ia, ko e quality assurance ʻoku fai ia ʻe he puleʻanga, he potungāue, mo ʻenau kau ʻinisipekita. ʻOku ʻi ai mo ʻenau CEO, ʻi ai mo e supervisor, ʻoku ʻi ai ʻenau engineer, ʻoku ʻi ai ʻenau architect, ʻoku ʻi ai ʻenau hā. Ko ʻenau fatongia nautolu. He ʻoku nau haʻu pē mo nautolu ki he site tatau. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku mālie ai. Ka ʻinisiua kau ngāue ʻa e puleʻanga ʻoku haʻu ki he site tatau ʻoku fai ai e langa fale. Ka ke lili mai ko ē ke ʻinisiua ʻa e kakai ia ʻoku ʻikai ke nau ngāue fakapuleʻanga. Mei fē? Mei fē? Te sat kita ia ʻoku ʻikai ke make sense ke tau sio atu ki ha fuʻu fakavalevale pē. ʻIkai ke, ko e kiʻi lave atu ki ai Solo. Ko e ʻuhinga foki ʻEtuate ko ʻetau talanoa foki eni he tohi tangi, kuo ʻave ki Fale Alea ko e taʻefiemālie. Pea ʻoku lahi mo e kakai ʻoku nau lolotonga ʻi he polokalama ko eni he taimi ni ʻi he social media, ʻoku nau talanoa mo kinautolu he taʻefiemālie ʻi he polokalama tanu hala. Ngaahi contract ko ē he tanu hala. Ka ʻoku ʻilo mahalo ko e ʻīsiu eni ʻoku lahi ke ʻoange ai ha foʻi polokalama kakato pē ke talanoaʻi ai. Ko e taʻefiemālie e kau contractor ko ē he tanu hala ki he puleʻanga, pe ko e hā e taʻefiemālie e puleʻanga ki he kau contractor, ko e ʻuhinga ai ʻoku palopalema ai pe taʻofi, pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai e tanu hala. Ka ko e hā hoʻo vakai ki ai, kapau ko ha foʻi polokalama kakato ia, pea ʻoku totonu ke ta toki hoko ki ai he foʻi polokalama hoko. Ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi, pea kapau ʻe lava pē ia ke mono mai ha tali ki ai, pe ko e hā hoʻo anga hoʻo vakai ki ai. ʻOku ʻikai Solo ke hanga tēpile e tanu hala ʻi ha foʻi polokalama kakato pē ia. He ko e fuʻu meʻa ʻoku lōloa ia. Ko ia. Ka te u loto au ke u, kapau te ta fie lave ki ai, ʻoku totonu ke fai ha lave ki ai, pea ke ʻomai ha faingamālie ke u feinga ke u lava ke u hanga ʻo ʻoatu mo e ʻū document. Ko ia. Ke lava ʻata atu kia koe. Ke u sio ange pe ko e hā anga fēfē ai ʻeku laptop ke lava ʻo kakato pē ʻata, ke ta ʻalu fakafoʻi document, pea ta ʻalu fakafoʻi aleapau, pea ta ʻalu he fakafoʻi taimi ko ē naʻe tender ai mo piti ai, pea ta ʻalu ai ki ha faʻahinga ʻīsiu pehē ʻoku ou tui ʻe sai ange ia. Ko ia. Ke nofo tāfataha pē ki ai. Kapau ʻoku pehē, ʻoku ʻi ai ha taimi ke fai meʻa ko ē, te u fiefia au ia ki ai. Ka ko e ʻuhinga pē foki naʻa ku lave atu au ia, ta lave ki he ʻīsiu ko eni ko ē kau ki he ngaahi kautaha ko eni e langa, ʻa eni kautaha langa fale naʻa nau ʻave ʻenau tohi tangi. He ko e ʻuhinga ko e meʻa naʻe hoko he uike ni. Ko e meʻa naʻe hoko ʻaneafi mo e ʻaho atu. Ka naʻa ta lave ki ai ʻoku kei maʻu he ʻatamai e kakai. Ka ʻoku kau foki eni ha ʻīsiu naʻa ta ʻosi palani pē ki ai ko fē hoʻo taimi te ke pehē ke ta ʻai ia, pea ta ʻai ia. Pea ʻoku ʻikai ke u tui ia ʻe ʻi ai ha palopalema ai, he toe fuʻu mālie ange ia. Pea haʻu mo e ngaahi fehuʻi ke tali, pea tali. Pea ko e te u ala tali. Pea ʻe ʻatā pē ke haʻu mo e puleʻanga ʻi he tafaʻaki ʻe taha ʻo ʻomai haʻanau tali. Ke toe mālie ange mo ia. Ka ko e tali ko ē te u ʻoatu, ʻoatu pē mei he document. Meʻa ʻosi tohi ʻuliʻuli mo hinehina. Pea fakamoʻoni. Pea u ʻilo ki ai hono tuʻutuʻuni kapineti. Ko e ta talanoa, te ta talanoa pē te u ʻoatu e tuʻutuʻuni kapineti fika fiha, naʻe tali ai ē, pea te u ʻoatu ai mo e contract, naʻe tali ai ē, te u ʻoatu au ia kia koe, pea mo e ngaahi ʻū agenda naʻe fai tala mahuʻinga, naʻe fai ʻanefē, mo e ngaahi kautaha ʻi Tonga ni, mo Vavaʻu, mo Fefua. ʻOku ou maʻu kātoa pē ʻe au. Kātoa e ngaahi kautaha mo ʻenau price mo e hā, ʻoku ou maʻu pē ʻe au. Pea ʻoatu kātoa ia pea mo e ʻū meʻa ko ia ko ē ʻoku fai ai e tō kehekehe. Pea mo e hā e ʻuhinga te u lava ʻo ʻoatu kātoa. Ka tonu ka ha foʻi polokalama ia ʻe taha pe ua. ʻE siʻisiʻi e houa ia, siʻisiʻi e foʻi polokalama ʻe taha. Kapau ʻe ha konga, pea te ha konga, pea ha konga. Ke maʻopoʻopo, ke ʻosi pē ke mahino ki he kakai pea nau fiemālie leva. Kapau ke pehē pē ko ē ke u kiʻi lave vave pē au ia, ko koe pē ke Ta toki hoko atu ki ai ki he foʻi kaveinga ko ia. Ta tuku ia ko e ʻuhinga te ta polokalama hoko, te ta polokalama fakaʻosi he Tohi Tangi. Pea ta toki ʻalu leva ki he tanu hala he polokalama he uike hoko mai. Naʻa ke pehē foki, ʻEtuate, ʻi hoʻo fakamatala naʻa ku maʻu hoku manatuʻi. Naʻa ke pehē naʻa ʻosi ʻalu atu e contractor kia koe, pea kuo ke ʻosi sio koe he aleapau ko eni. Ko e fehuʻi ʻaʻaku ia ʻoku ʻoatu ʻi he tafaʻaki ko ia, ko e hā e meʻa ʻoku nau ʻalu atu ai kia koe, ʻoku ke behind he kau contractor ko eni ʻo faleʻi nautolu, ʻoku ʻikai ke ke Fale Alea, ʻoku ʻikai ke ke ngāue he MOI, pe ko e puleʻanga, pe ko e minisitā, why ʻoku nau ʻalu atu ai kia koe ke ke kau he meʻa palopalema ko eni kau contractor? Ko e toko ono pē ia naʻa nau haʻu kia au. Toko ono, okay. ʻIkai ke haʻu kātoa toko 28 ia. Ko ia. Naʻa nau haʻu pē ʻo kole ʻeku tokoni, ko e hā e meʻa ʻe fai. Pea nau tala mai, ko e ʻilo, mahalo nau ʻilo pē nautolu ʻoku ou ngāue tengaʻikoa. Tokoni tengaʻikoa pē au ia, ʻoku ʻikai ke ngāue ha sēniti, ʻoku ou fie tokoni pē ki ha taha pē. Naʻe ʻikai ha contractor ia heni ko ha Vavaʻu. Ko ia. ʻE niʻihi ko eni ke ʻiloʻi pē. ʻIkai. Ko e kakai contractor pē eni ia mei Tonga ni, Tongatapu ni. ʻOku ʻi ai pē he foʻi toko ono ko ē naʻa haʻu kia au, ʻoku ʻi ai e toko ua ai, ko e kau Vavaʻu pē ka kuo nau ʻosi hiki mai nautolu ki Tonga ni. Ko ia. Naʻa nau haʻu taimi kehekehe, naʻe ʻikai ke nau haʻu taimi taha. Ke u fakamahino atu pē. Naʻe ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku nau feʻilongaki. Ka naʻa nau haʻu ʻo kole ke talanoa mo au pea nau tangi ʻio, te u ʻatā he taimi ko ē, pea tau talanoa kehekehe kia nautolu. Pea naʻa nau hanga ʻo ʻomai kiate au ʻa e meʻa ʻo u sio, ke nau contract. Naʻe tatau pē ʻa e fakalea e contract takitaha. Pea u sio kātoa, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻū kupu ai, ʻoku ʻi ai ʻenau totonu, kapau ʻe ʻi ai ha variation, pea ʻoku ke nau agree kakato, normal pē ia. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e toe kupu ia ai, ʻoku ʻatā pē ki he puleʻanga ke cancel e contract ʻi ha faʻahinga taimi pē ia. Te ʻasi pē mo e kupu ia ai. ʻOku te ʻasi pē ki ha tōnounou ai, pea pau ke nau lava ʻalu ki ha arbitration. Ka ʻoku te fuka tau lava pē ʻa tautolu ʻi Tonga ni. ʻOku pau ke nau ō ki ai ʻo kamata mei ai. Pea ʻoku ʻasi pē ia ʻi he ngāue ko eni kātoa ʻeku vakai fuka ki ai. ʻOku lava pē ia ke u sio ki he fakahoko ʻe he talanoa, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi tōnounou ʻi loto, ʻi he aleapau. ʻA e femahinoʻaki. Ko e meʻa ia naʻa ku mahinoʻi, pea naʻa nau fakahoko mai kiate au pē ia, ʻenau toutou ʻalu, e founga naʻa nau ʻalu ai, mo e hā, mo e hā, pea aʻu pē ki fē, mo e fakatātā mo fē, mo fē, mo fē, mo fē. ʻA eni naʻa nau loto ke ō fakaʻilo pea tangi ʻoua. Fakamole paʻanga ia. Mo ʻahiʻahi pē Fale Alea. Mo kamata mei ai. Ko Fale Alea ʻoku ʻi ai mo kau fakafofonga kakai. Pau ʻeke atu pē naʻa nau ʻosi sio ki heʻenau kau fakafofonga kakai. Tamai pē mei he toko ono ko eni ko e toko ua pē naʻa nau ʻosi ō ki he fakafofonga kakai ko ē, ʻa ia ʻoku loto ngai Fale Alea. Toko fā eni ʻe teʻeki ai. Pea tala mai leva pē heni ko ē kiate au. Pea nau hanga fakamahino kia nautolu ʻa ʻenau totonu. ʻIa ke nau fai. ʻA mou kamata pē he, mou ʻalu ki Fale Alea. Ko ʻene hoko mai, ʻai ke fakaʻilo faka-Fale Alea. Impeach, fakahū e impeach. He ko e ui ʻoku fakahū e impeachment. Fakaʻilo faka-Fale Alea. Maʻamaʻa ange mo sēniti ʻa moutolu mo. Ko e te mole kuo pē Fale Alea, ko te aloea ia. Pea ko e meʻa naʻa ku faleʻi nautolu ki ai. ʻAlu pē tohi tangi ko eni ʻosi pē ʻoku ʻikai ke mou fiemālie. Mou te fiemaʻu tokoni, pea mou haʻu ʻo hanga draft e impeachment. Founga ko ē ko hono fakaʻilo. Mo e ngaahi kupu ko ē ʻe fai ʻaki. Pea mou ō leva ki he fakafofonga Fale Alea. ʻOsi fetuʻutaki au ki he nōpele ʻe ua. Pea mo e fakafofonga Fale Alea ʻe ua. Kehe pē. Talamai nautolu, ʻoku maʻu pē pea ʻomai fakahū mai, ke mau fakahū ʻe mautolu. Okay? Te u lava ʻo fai e ngāue ko ia. Taʻetotongi pē, tokoni atu ki hoʻomou tokoni. Pea ko e meʻa ia ʻoku tuʻu ai. ʻA ia, ʻe Solo ko e konga pē ia, ko e mo e kakai tokolahi ʻi he potungāue pē ʻoku nau fetuʻutaki mai ko eni kuo ʻosi fakafisi. Ni nau ʻiloʻi nau minisitā ia ai. Pea ke hanga founga naʻe fakalele au, meʻa naʻe fakalele, pea tau sai pē, ke pē tangata kotoa pē. Meʻa pē mahuʻinga, meʻa mahuʻinga taha, ko e koloa, ko e kakai. Kakai, mahuʻinga taha ke te tokoni. Ko e te maleʻi pē mei he taʻeʻofa ki he kakai ʻoku te puleʻi mo te tokangaʻi e potungāue, ʻoku te palopalema leva kita. Pea ko e taha, ko kita, te tuʻa ki ai ʻenau moʻui, mo ʻenau ngāue ʻoku nau fai. Ko te sītuʻa pē mei ai ʻo feinga ke ʻū honau nima, ʻe palopalema. Ka te hanga ʻo feinga maʻu pē ke te mahuʻingaʻia, he ko e kakai pē kinautolu ʻa e ʻOtua. Ko te mole pē kita foʻi fakakaukau ko ia, te palopalema kita. Kae kehe, ko e anga pē ia ʻeku sio ki ai. Pea ʻoku ou tui mahalo ʻe ʻalu e impeachment ia pea mo e vote of no confidence ke ta toki ʻunu he ʻosi e tanu hala. He ko e konga mahuʻinga mahuʻinga ʻaupito ʻaupito. Pehē ni ia ko eni ko e kau fakafofonga pē te nau lava fakaʻilo fakafale alea ʻa e fakafofonga. Tanga kai. Hala ia. Tautolu pē ʻoku tau lava pē tautolu draft ʻo fakahū atu ke nau fakahū, ʻo fakaʻilo. Ko nautolu pē ʻi loto, kai, mo tautolu pē ko eni. Kae kehe ko e kiʻi foʻi meʻa pē ia Solo, ʻoku ou lave atu ko ē ki he tafaʻaki ko ia. Ko ia. ʻOku ou tui mahalo ʻe tau mahino ʻaupito e fakamatala ko eni, tau toe fita he ʻīsiu ko eni e tohi tangi. He ko eni ʻoku ta talanoa ki he tohi tangi, ke talanoa pē ʻosi ʻeta foʻi houa ʻe taha he foʻi tohi tangi pē. Hono fakamatalaʻi ko e tohi tangi. Ka ko eni tuku ko e taimi ni, te ʻoatu pē ke ta fakamāʻopoʻopo ai, ka ta toe feinga ʻi ha foʻi polokalama ko e ʻuhinga ke ta hoko atu ki he foʻi tohi tangi ko hono fitu naʻa ta talanoa ki ai he uike kuo ʻosi. Te ke lava kiʻi taʻimata kiʻi foʻi fasi ka ta toe fakamāʻopoʻopo. Ok. Kiʻi foʻi fasi pē taha ka ʻalu tangi he tamasiʻi ko eni ʻoku kosi tuʻa ʻoku longoaʻa ke taʻofi ʻene kosi. Longoaʻa ke ta polokalama. Ok. Kiʻi miniti pē ia ʻe taha, ʻa ta kiʻi foʻi fasi. Ok. Ē? Ia. Ka u haʻu ke ta fakamāʻopoʻopo. Ko e kiʻi tuʻuaki eni ʻa e tuʻuaki tina. Kiate kimoutolu kotoa pē ʻa e kau ako Kolisi Tutuku ko Vavaʻu High School. ʻOku mou ʻi loto ʻOkalani Nuʻusila, ko ʻetau tina ena ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻi he efiafi ko ē ko hono ʻaho 9 ko ia Tīsema, ʻa ia ʻe fakahoko ia ki he feituʻu ko ena, ʻa ia ko e toʻo fai ko ē, ka lava ke sio. Fakahoko ia ki he Sport Hall Function Centre, ʻa ia ko ē ʻi Manukau pe ko ʻOtala, ʻoku tuʻu ai feituʻu ʻoku faʻa fai ki ai e Pasifika Festival. ʻA ia ʻoku fakahoko ki ai e tina ko eni ʻi he efiafi ko ia Falaite. ʻOku kei ʻatā pē ʻetau tikite, pea ʻoku ʻatā pē eni ki ha kau Kolisi Tutuku ʻi Vavaʻu High School, Saineha, Kēlana, pe ko fē fua, Maile Fisi, Lukutapu, pea ʻatā ki he kāinga Vavaʻu kotoa pē, ke mou lava mai ki ai ke tau tina ʻi he efiafi ko eni. Ko e tikite ʻoku paʻanga pē 100 ʻa e tikite tina, pea ko e toko 200 pē te ke hū ki loto. ʻA ia te ke lava pē ʻo fetuʻutaki ki he kau kōmiti Kolisi Tutuku ko ē ʻa Vavaʻu High School ʻi Nuʻusila ni, hū pē ki heʻenau peesi Facebook ʻo fetuʻutaki kiate kinautolu, te nau lava leva ke tokoni atu kiate koe, ke ʻoatu haʻo tikite, lava ke ke kau mai ke tau tina, pea lava ke live stream ʻete tina ko eni he pō, efiafi ko ia, 9 ʻo Tīsema, ke mou mamata mai mei he faʻahinga feituʻu pē ʻoku ke ʻi ai, pea ko e fanongonongo ia, tina, ʻi he Kolisi Tutuku ko ia ʻa Vavaʻu High School ko ia ʻi Nuʻusila ni, ka tau foki ki heʻetau polokalama ke fakamāʻopoʻopo. Solo. ʻIo. Pea ko e pē tāmateʻi e tama kosi tuʻa mo e. Mo e haʻu ke ʻosi ʻeta polokalama. Ko e ngaahi fatongia longoaʻa mai. Ko ia. Kae kehe. ʻOku ou tui Solo ko e tohi tangi ko eni fika, ke u kiʻi lave atu pē ki he tohi tangi, sai ia pē ha kiʻi miniti ai. Ko ia. Ke lava pē ka ta toki ʻIo. nusiʻi atu ai pē ki he konga ki mui. Ko e ʻuhinga ko e tohi tangi fika fitu eni. ʻO e 2022. ʻA ia ko e tohi tangi foki ia, ʻoku pehē, kole, ko e kole eni ki he Fale Alea. Ko e tangi ki he Fale Alea, ke liliu e lao mo e konisitūtone, pea fakafoki e mafai motuʻa ʻo e Fale Alea. Fakafoki ʻa e mafai motuʻa naʻe maʻu pē he Fale Alea, ke nau lava ʻo impeach, pe ko e impeachment, pe ko e fakaʻilo faka-Fale Alea, ʻa e ngaahi lakanga māʻolunga ko eni ʻi he puleʻanga Tonga. Ngaahi lakanga ia, naʻe ngofua pē hono fakaʻilo faka-Fale Alea, ka naʻe toʻo ia. Ko ia. Ko e kole ke fakafoki, he ʻoku nau tētē nautolu ia, he funga ʻā tētē holo pē ia ʻi Tonga ni. Pea ka haʻu e fakatuʻutāmaki tētē ʻa e niʻihi ko eni. Pea ke ʻilo pe ʻoku nau tali ui ka. Ko ia. ʻOku tala mai pē ʻoku tali ui ki hē, mo e. Ka ko hono fakatuʻutāmaki, he ʻoku ʻikai ke nau tali ui nautolu ia. He naʻe tali ui ki Fale Alea he taimi ko ē. Pea ko e ngaahi lakanga ʻoku maʻu mafai lahi ʻaupito, ʻaupito. Ko ia. Pea, ʻa ia, ʻoku kau ai e ʻuluaki, ko e Tuʻi Fakamaau Lahi. Mo e Fakapapa Lahi. Lakanga ia ʻe taha. Ke tali ui ki he Fale Alea. Ke lava impeach haʻane fehālaaki. Mo haʻane faihala. Ko ia. Ko e lakanga ʻe taha, ko e kau fakamaau lahi kotoa pē. Lakanga ʻe taha, kau mēmipa ko ē fakataha tokoni. Naʻe ʻatā ia ke impeach he taimi ko ē. Ko ia. Ko e lakanga ʻe taha, ko e Komisiona Polisi. Mo e ngaahi kau komisiona. Ko e lakanga ʻe taha, ko e ʻAteni Seniale. Lakanga ʻe taha, Ombudsman. Lakanga ʻe taha, ko e Talatalaaki Pule ko ē ʻo e Kalauni. Lakanga ʻe taha, Komisiona Faifili ko ē Fale Alea. Lakanga ʻe taha, ko e sea ko ē he pēnolo ko ē kau fakamaau. Lakanga ʻe taha, kau fau faleʻi ko ē ki he tuʻi. Pea mo e ngaahi lakanga māʻolunga ko eni, ʻoku ʻuhinga e tohi tangi ko eni. He ʻoku nau vahe mei he paʻanga tukuhau ʻa e kakai. Pea ko e tohi tangi, ke lava ʻo impeach nautolu ʻi haʻanau faihala. Mo e ʻikai ke nau fai ki he tuʻutuʻuni mo e konisitūtone. He ʻoku nau vahe mei he paʻanga tukuhau ʻa e kakai. ʻOku fepaki ia mo e lao ko ē he anti-corruption. ʻOku toe hao pē kau tama ko eni mei ai. Ka te ta toki lave ki ai, ko e tohi tangi ia ʻoku hoko mai fakahū atu ki hono monomono e lao ko ia. Pea mo e niʻihi ko eni, ʻuhinga he ko ia ne fakatuʻutāmaki. Pea ko e ʻuhinga, ko hono ʻuhinga ko ia, ʻoku ʻikai ko ha kiʻi fakatuʻutāmaki, ko e fuʻu fakatuʻutāmaki. He ʻoku ʻikai ke fenāpasi ia. ʻIkai ke fenāpasi naua ia. Pea te ta toki lave taua ki he fatongia takitaha kapau ʻe maʻu haʻata taimi ʻamui ange. ʻO e foʻi sino takitaha ʻoku ou lave atu ki ai. Hono ngafa fatongia ʻoku ʻomai he konisitūtone. Pea mo e lao lolotonga. Ko ia. Hono mahuʻinga ko ē, ʻa e meʻa ko eni ko e tohi tangi foki, ʻoku lahi pē tāpuni ʻa Fale Alea ia, pea te pē ke u fanongo ai, kau fakafofonga ko ueʻi ha meʻa ʻe taha he meʻa ko eni. Manatuʻi ko e meʻa ko eni foʻou ia. Foʻou ia ki he niʻihi ko eni ki loto, ka ke, ʻa e niʻihi eni, ʻikai ke nau hanga meʻa. He ko e niʻihi tokolahi ia ʻi Fale Alea ko ē he taimi ni ia, ko e niʻihi foʻou kotoa ia. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha niʻihi ai naʻa nau ʻi ai he taimi ko ē naʻe fai e liliu fakapolitikale 2010. 2008, 9, 10, toki kakato mai ki ai. Tokosiʻi pē, ngaahi fakafofonga kakai toko taha pē. ʻOku ʻi loto, mei he toko 17, toko taha pē. Ko e kau fakafofonga nōpele, ko e toko tolu ai. ʻAi ta pē toko fā pē nai ʻoku ʻi loto. Tonga kātoa kakai foʻou. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ou hanga ʻo ala ki he meʻa ko eni ke ʻomai e ngaahi meʻa mei mui, ke fai hano fakatonutonu. He naʻe ʻosi femahino ʻaki pē mautolu, ʻe toki fai e fakalelei ʻa mui. Ko ia. Ka ko e ʻosi atu 2010, ʻosi eni taʻu ʻe 12, ʻoku ʻikai pē ke fai fakalelei ʻe taha. Ka ʻoku ʻi ai e uesia lahi ki he kakai fonua mo e tau langa fakaʻekonōmika. Pea mo e ngaahi meʻa lahi, te ta toki lave ta ki ai hono fakaikiiki ʻamui ange ʻa maʻu ʻeta taimi, ʻa e ʻuhinga takitaha ʻa e poini ko eni. Ko e taimi ko ē naʻe ʻi loto pē mo ʻAteni Seniale ia ʻi he kapineti, ʻi he Fale Alea ʻe Solo. Ko ia. ʻI he ʻilo. ʻE loto pē. Toʻo ia taimi ni. Ko e Tuʻi Fakamaau Lahi naʻe ʻi loto pē mo ia ia, ʻi he Fale Alea. Mo e kau fakamaau lahi, naʻa nau loto pē. Pea ʻoku ʻatā ke impeach nautolu. ʻA ia ko e poini ko ē ʻi he tui ko ē ʻaʻaku ia, ko e ngaahi liliu ia ke fakafoki mai. Fakafoki mai ki loto. Ke ʻi ai hanau taliui, ke lava ʻo fakaʻilo faka-Fale Alea kinautolu. Pea toʻo ai nautolu ki tuʻa. Ko ia. Ke maʻu ʻeku ʻuhinga. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fie lave pē ki heʻeta polokalama fika valu, he ʻoku ou ʻilo pē pea ta toki hoko atu ko ē ki he, ko e tohi tangi mahuʻinga ʻaupito eni, ʻa eni ko eni fika valu. Ka ʻoku ou tui au ia pe ʻe lava ʻa e, ko eni ʻoku ou fanongo au ʻoku alea e fika valu ia, ko e fitu eni. Naʻa nau puna fakalaka nautolu liʻaki e nima mo e fitu. Kae ʻalu ia ʻo valu ia. Ko e valu ko e tohi tangi ʻa e kau langa. Kau contractor. Ka ʻoku ʻi loto eni, ka ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā ʻa e ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke lau ai pea fai hano tālangaʻi. Ka ʻoku ʻikai ke ha meʻa ʻe fakapulipuli ai, ʻoku fakakonisitūtone pē, ke tau taʻataʻaina ke tau tohi, mo tau lea, pea fakahoko ʻetau tohi tangi. He ko e ʻuhinga ʻeku lave ki heni, he ʻoku ou uesia ai mo au, uesia ai mo e kakai tokolahi. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻeku totonu ke u tangi ki he Fale Alea, ke nau hanga ʻo liliu e lao, mo e konisitūtone, pea kapau ʻoku nau pehē ke ngāue ki ha kōmiti ke faʻu ʻa e ngaahi liliu ko ia pea fakahū ki Fale Alea, ko e ngāue lahi ia. Ko e ngāue lahi ki meʻa ko eni. Ko ia. Ke ʻoku lava ha houa ʻe taha kuo ʻosi hono amend. Kae kehe, ko e ngaahi poini pē ia, ʻe Solo, naʻa ku fie lave ki ai, pea ʻoku ou tui ko e konga ia ʻe taha ko ē naʻa ta lave ki ai ko ē ki he ngaahi tohi tangi, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e founga pē ʻe taha ʻoku ʻomai ai e leʻo e kakai ki Fale Alea, ko ʻenau tangi. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke poupou ki ai e kau fakafofonga, pea nau tokoni lahi ki ai, pea nau fai homueka ki ai, pea nau sio ki ha meʻa ʻe lava solova ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe toki ke ʻoua ʻe aʻu ki ha tuʻunga ʻoku aʻu ki Fale Alea. Kae kehe, ka ko e tui pē mahalo kuo ʻosi ʻeta taimi, ka ko e, koloa pē ʻoku ou lave atu ki he tohi tangi fika fitu mo hono ngaahi ʻuhinga, mo hono ngaahi fakaikiiki, ka ta toki hoko atu ʻeta polokalama fika hiva ʻi he uike kahaʻu. Ko ia. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito ʻEtuate. ʻA ia, ke ʻoatu muʻa kiʻi fehuʻi fakaʻosi ko eni, ke kiʻi fakaʻosi mai pē he meʻa ko eni tohi tangi ko eni ʻoku ke talanoa ki ai ʻEtu. ʻA ia ko ʻena ke pehē, ko e ngaahi lakanga kātoa ko eni ʻoku ke tohi tangi ki Fale Alea, naʻe lava pē ia ke impeach nautolu ʻi Fale Alea, ka ko ʻeta ʻaho ni he lao ko ē he taimi ni ʻoku ʻikai ke toe lava ia, ē? ʻA e konga pē. Te u pehē pē vaeua ngaahi lakanga ʻoku ou fakamatala atu. Naʻe impeach ia ki Fale, naʻa nau taliui nautolu ki Fale Alea. Pea fakaʻilo faka-Fale Alea nautolu. Ko ia. ʻO toʻo nautolu mo honau lakanga ʻalu ki ʻapi. Ke maʻu ia, ē? Ko ia, ʻoku ʻikai ke toe lava ia he ʻaho ni. Lava he taimi ni. ʻA ia ko e tohi tangi, fakafoki pē muʻa ʻa e meʻa ko ia naʻe ʻi muʻa. Ko ia. Fakafoki mai pē muʻa. Ke lava mahino ʻoku nau taliui. Ko e konga ia ʻo e pule lelei. ʻOku lava ʻoku nau taliui. Ko e meʻa ia ʻa e Fale Alea, pe te nau poupou ki ai. Ko e meʻa ia ʻanautolu pe ʻikai. Ka ʻi he tui ko ē ʻaʻaku, ka ʻikai ke nau poupou mai, ʻe ʻalu leva e tohi tangi ki he tuʻi. Manatuʻi ko e tohi tangi ko eni ʻoku ʻalu pē ki Fale Alea. Tau kamata mei Fale Alea. Ko ʻene ʻikai pē ke tali ʻe Fale Alea, pea fakahanga leva e tohi tangi, ʻalu ki Palasi. Ia? Pea tau hokohoko atu ai pē ai, ki ai, ki ai, ki ai, ki ai, mo muimui pē. ʻA ia naʻe liliu eni he 2010, ko e ʻuhinga e foʻi liliu. Naʻe liliu eni he 2010. Naʻe kau eni he liliu ko e konisitūtone. Ē, naʻe pehē foki ʻe ngāue, ka naʻe ʻikai ke ngāue ia. ʻA ia ko e vakai ko ē ki he taimi ni ʻosi e foʻi liliu 2010 ʻikai ke ngāue eni ia. ʻIkai ke ngāue ia, meʻa ko ē naʻa mau ʻamanaki ai. Pea ko e ʻuhinga he naʻa ku ʻi loto mo au 2010, ko e 2022 eni, ʻoku sio ko ē ʻaʻaku ʻe sai ange pē hono fakafoki ki he meʻa ko hili. Ko ia. He naʻe tala mai he ʻaho ko ia ia, ko e sai ʻaupito ange ia. ʻI heʻene tuku he taimi ni ʻoku kovi ʻaupito, ʻaupito ange ia. ʻIkai ke sai au kovi ʻaupito, ʻalu ke kovi ʻaupito. Ka ko e ʻuhinga e poini, ʻoku ou talanoa atu ai. Pea te u tuku atu fakaikiiki, ʻa e fakamoʻoni ko ē ki ai ʻene kovi. ʻIkai ke ha taimi taha, he taimi ni. Ka te u toki tala atu au ia mo e foʻi fakatātā takitaha, ʻa e ʻū meʻa ko ia, ʻa ʻene kovi. Naʻe ʻi ai ha fehuʻi ʻa ha taha Solo, mei heʻeta polokalama kuo hili, ʻoku ʻi ai ha fehuʻi ke tali atu pe naʻe ngali mahino pē ʻeta polokalama kuo hili. Ko e tuʻu mahino pē, ko e polokalama pē ko eni ʻoku lahi e ʻū fehuʻi loto ka ʻoku fuʻu vave e lele e meʻa ki ʻolunga. Te u toki sio pē ʻo lau ko e ngaahi ka toki ʻoatu ʻeta polokalama hoko, ʻoku kamata lau pē ko e fehuʻi ia ʻoku lele e meʻa ki ʻolunga fuʻu vave tohi e kakai. Kakai ke. ʻOku kiʻi fihi foki, ʻoku kiʻi foʻou e meʻa lahi ia heni. ʻE fihi, ʻe lahi, ʻalu ke toe fihi ange, mo toe lahi ange ʻinita fihi, ʻi heʻetau hoko atu. He ngaahi, ʻoku ʻake ʻū meʻa ia, ʻoku ʻikai ke anga maheni nautolu ki ai. Pea ko e ngaahi meʻa ʻoku ou talanoa atu ko ē ki ai, ʻoku ou talanoa atu he meʻa ia ʻoku moʻoni, mo e ngaahi meʻa naʻe hoko, pea mo hono taimi, pea mo e ngaahi ʻū meʻa ko ē ʻe kiʻi foʻou, ʻa e founga ko ē te nau sio mai ki ai. Ka ʻoku ou loto ia ke liliu. Pea te u fakaʻamu au ke teke ʻa e ngaahi liliu ko ia. Ke fakafoki ngaahi meʻa niʻihi. ʻIkai ko e kātoa, ngaahi meʻa niʻihi pē, naʻa mau toʻo. ʻI he 2010. Te fakafoki loto. Okay. Ko e tui mahalo mahino ʻaupito e konga ko ia. Ka ta toki hoko atu he ta polokalama he uike kahaʻu. ʻIo, ʻio, ko ia. Fakamālō ʻaupito, ʻEtuate, he lava ko ē ta polokalama he ʻaho ni. Ka ta toki sio he uike kahaʻu, ta toki hoko atu he konga ko eni tangata ai, mo ha toe ʻisiū pē ʻoku lava ke ʻalu hake he ʻoku tokanga ki ai ʻa e kakai fonua. ʻOfa atu, ʻEtuate. ʻIo, ʻofa atu, mālō Solo. Ko ia. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kāinga, he lava ko ia ʻetau polokalama fika valu, talanoa pea mo ʻEtuate Lavulavu, ko e Fakafofonga Fale Alea mālōlō, mo e Minisitā mālōlō ʻo e Puleʻanga Tonga, ʻa ia ʻoku mau ʻoatu ai e polokalama fika valu ko ē he ʻaho ni, pea ʻoku ou tui pē ʻoku mahino ʻa e fakatalanoa ko ē kuo ne fai ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kāinga ʻi hoʻomou lava ke mou kau mai ʻi heʻetau polokalama ko ē he ʻaho ni, pea mo e fakamālō lahi ki heʻetau kau sponsor. Kimuʻa ke fakamālō ki he sponsor, ke ʻoatu pē ʻa e tuʻuaki ko eni, ko e tuʻuaki eni, ko e ngaahi tikite lulu eni, ʻa e Kolisi Tutuku ko ē Vavaʻu High School ʻi Nuʻusila ni ʻoku ʻoatu. ʻA kimoutolu kotoa pē, ʻoku teʻeki ai ke fakatau haʻo tikite. ʻOua naʻa ke fakakaukau ke tō ʻi he poʻuli ko eni ʻoku fakahoko ʻetau tina, ka ke fakatau haʻo tikite ko e ʻuhinga ke ke kau mai ʻi heʻetau tina ko eni ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻi he efiafi ʻaho 9 ko ia ʻo Tīsema, ʻa ia ko e fakaikiiki ena ʻoku ʻasi atu ʻi he screen ke ke lava ʻo mamata ki ai, fakatau leva haʻo tikite. Pe ʻoku tatau ai pē pe ko fē feituʻu ʻoku ke haʻu mei ai, ʻoku ʻatā eni kiate koe ke ke fakatau haʻo tikite ke lava ke ke kau mai ki heʻetau polokalama tina ko eni. Kapau ʻoku ke fie tina, pea ke fakatau ko ē haʻo tikite. Haʻu leva, fetuʻutaki leva ki he ngaahi fika ko ena, hū ki he peesi ko ia ʻa e Vavaʻu High School Ex-Student NZ, hū ki ai ʻo te ke lava ʻo tohi ai, ke lava ke nau ʻoatu e ngaahi fakaikiiki kiate koe ke fakatau ʻaki ʻa e tina. Fakamālō pē ki he ngaahi kautaha ko eni ʻoku nau sponsor ko ia ʻa e Vipon Media, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻi he lava ko ia ke tau kei feʻao mo e ngaahi polokalama. ʻE ʻosi ʻetau polokalama ki he taʻu ni ʻi he ʻaho 17 ko ia Tīsema, tau kiʻi break ai ʻi heʻetau Kilisimasi mo e fakaʻosi taʻu, pea tau toki foki mai leva ʻi he taʻu foʻou. ʻOku ou tui tau anga maheni ki ai, ka ʻoku fakamālō ki he kautaha ko eni ʻa e South Pacific Loans, Derek Tupou, pea mo e South Pacific Loans. If you have financial difficulties and looking for loan, call 0800 88 98 88. The best finance that you can get here in Auckland, New Zealand. South Pacific Loans with Sitaleki Tupou. Ko e fika ena ʻetau kau sponsor, 0800 88 98 88, ka ʻoku ke fiemaʻu ha paʻanga, fiemaʻu ha paʻanga fakavavevave ki he ngaahi ʻaho Kilisimasi mo e ngaahi ʻaho fakaʻosi taʻu. Toʻo hoʻo telefoni ʻo tā e telefoni ko ena, 0800 88 98 88. lea kia Sitaleki Tupou pe ko ha taha e kau ngāue te nau lava ʻo tokoni atu kiate koe. Ko ʻetau live stream, ka hili ange ko e ʻaho 17. ʻA ia ko e ʻaho 17 ʻe fakahoko e live stream ko ia pē mei Melbourne, Australia. Ko e ʻosi ko ē te u foki mai ki heni ʻe ʻatā pē, kapau ha ngaahi kātoanga, ha ngaahi ʻaho fakafiefia ko ia, ʻe lava ke mau tokoni. Te mau aʻu atu, ʻe lava pē ke ʻalu atu ki he feituʻu ʻoku fai ai e kātoanga ko ia. Ko e mali, ko e faiʻaho, ko e hā fua e ngaahi kātoanga ʻoku ke fakahoko. Te u lava ʻo faitaaʻi ʻa e live stream mei Nuʻu Sila ni, ke mamata mai ki ai ho kāinga. Pe ko ha putu, pe ko ha pē faʻahinga meʻa, te mau lava ʻo kei hoko pē service ko ia. Ko ʻetau ngaahi polokalama pē ko eni fakahoko fakauike atu ko ia ʻe mālōlō ʻi he ʻaho 17 ko ia ʻo Tīsema. ʻIkai ke ngata ai, kei tuʻu mo lau ʻetau falekoloa falevala ko ia ʻi loto Nukuʻalofa, ʻoku ʻiloa ko e Page Fashion Store. Hanga atu ki he ʻōfisi Taumoepeau, ko e totongi ko ē ʻUhila, ʻōfisi ʻUhila, Taumoepeau, pe tuliki ko ena māketi, te ke lava meʻa atu ki ai, ko e Page Fashion Store, fili, toli mo fili ai ha faʻahinga vala pē ʻoku ke fiemaʻu ki ho fāmili. Ko ʻenau fika telefoni ena, 27 356, pe ko e 886 5336. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻaho ʻoku nau mālōlō ai, ʻi he ʻaho Kilisimasi, ngaahi taimi Kilisimasi mo e fakaʻosi taʻu, te nau ʻasi pē ia kinautolu he falekoloa, te ke lava pē ʻo mamata ai. Pea ka ʻi ai ha taimi ʻoku ke fiemaʻu ha meʻa fakavavevave ka ʻoku tāpuni e falekoloa, telefoni ki he fika ko ena 886 5336, te nau lava ke tokoni atu kiate koe ʻi ha faʻahinga taimi pē ʻoku ke fiemaʻu ai ke ke fakatau haʻo vala mei he Page Fashion Store ʻi loto Nukuʻalofa. Ngaahi vala mali ʻoku kei ʻatā pē kiate koe ke ke ʻota mai ho vala mali, te nau lava ʻota atu ia saisi ko ē ʻoku ke fiemaʻu. ʻI he Page Fashion Store, te ke lava maʻu ai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ke ala fiemaʻu mei loto Nukuʻalofa. Ke tau seafood ʻi Heaven's Kitchen, ʻoku kei tuʻu mo lau, te ke lava ʻo meʻa pē ki honau falekai ʻi loto ʻOtahuhu, fika 71F, ʻi he Portage Road ʻi loto ʻOtahuhu, ko e ifo atu ʻa ʻenau meʻakai tahi ʻi Heaven's Kitchen, te nau lava ʻo feau ia maʻau. Ko e ngata ia ʻetau polokalama ko ia ki he ʻaho ni, te mau toki fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia, Fafangu ʻo Saione ʻi he hoko ʻa e 1, pea ʻi he hoko leva ʻa e 3 te mau fakahoko atu ai ʻetau polokalama ko ia, Talanoa Ako mo Politikale, pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau. ʻA ia ko e polokalama ʻe ua ʻoku toe fakahoko atu ʻi he ʻaho ni, ko e hoko ʻa e 1, ko e polokalama ia Fafangu ʻo Saione, pea mo Faifekau Salesi Vaka, pea ko e hoko ʻa e 3, ko e polokalama ia pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau. Ka mou meʻa ā.